asoime yao agonjura siri leso kwana nyuma yane likelie taliane asigetabu kyobogima tinyelie taliane kulwa sigetabu kyama kweli lero iga aye Kristo na goitaberanire kobo motoria no moboria bubogima bwane bia munasogo ntoria Yesu imyamanja Yesu tiansaba munaye tata siri tali Yesu bia munasenje chinguru cyo gutoleka cyasura so munginori cyasura so mugaka cyasura so munyano koria cyasura so musubati oria ayenya sae bono muwagate murende abera sobone bwao kwikari tukoria ori omolio bia munasogo toleka imyamanja Yesu Kristo nasabira kugena tatu sabamu naye andegero kino gwateme chano ori wachika somo swatio chika somo gako chika somo nginoyo asiri etalia Yesu kereme kayo siri mamicha na yebunanire asiri tare Yesu Kristo na sabire moiko tare nebikone byao ne manyiryo biukerane amuno muswatio yo bya munasinjo wakorire imyamanga Yesu Kristo na sabira kugena inamba yana Yesimi igesho 7 28 74 77 93 yangirorere ire 07 28 74 77 93 akenambe yo tusasima monae saba monae andike kwa nyogotate gochase kanisa lituko lya Jumapili no turari tubate ibada tujaga saa 2 ugachiza isano nesato chamugaso omunewe mwanti osenie shalom shalom Mambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato imeyandize TV Kuna botambe toko chakeli ilitukuriao ase obwansu tumere na manga koraganire kuritukuri goro nabotuko bogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mada tena kiti ganda soki gerogo isiko nda nywenza Ndizi TV obwansu bwomogusi Mimano mwanju muliri on Ndizi TV andonza soberte na nene Mambiengia tokonyana na sembe asomuru rwinsa kiyugo yagali tukira Jumatatu yagali tukira Juma ojaga jinsa 12 ogenze to chakira lituko lya Jumatatu yagali Juma na otayiri tukira lya neri tukira Juma aligenya saa twanjire to mirane na gosemerwe na kwa bokirubia na ndi nigo chagite kibago kya senjera ya bene gosemba no kuboka kwenda sikibao kya wirinde kwerigira kyaro mugusinya kwerigeria osoka bwerigeria nero nyorangiri kya kubeka muruge koroba gosekero chikiri jinsa jidi ne monta kubeke ndagera semesa yaye kumajumuri ndonse soberde nero Ndizi TV bonzo mugusinko kwale na senjera ya bene litko lijuma titariki ni sano ne mumutegino motangani umwaka w'ibiri nemerongebere nesato oichume ntangani yo mwaka yoiga karto sembre tubina nahaye ichuma yao nengia asorongorwa gusi ase county ya Kisii na Nyamira amone county chinde chionse sense yetu ya Kenya bali barasi jinsi cyangumbu diaspora na ni gato sembre tubina ni gomoendete gutwara litko ligiya karabande mojikora timoka ke usikora arara ke gyara sande konyara boneke sunda kya bwatire usiri tuko mwako litko bono na ina limojiko chako botukuboine kuri motara arara ni gato kubali ne somuro bilwensa ke bono Mambia moba mona into ende tobe kurbo na inu kurbono gajinse kya jinse jine jinga na bokora alirelia tarachiko rarara na una menanga kiense ya Kenya gendere na alia gendete okorkana asense ya Kenya kumanjumuri gendere gotobwati enero Ndizi TV bonsuma usi ekiagara na manganda okorkana iminaisko ya gusi muraibwense niyo muraibwense gendete kora aba wasiri baye gosaba wasiri bale inse yelia buri ilia Kenya kwanza abo bachieta sensembena na yukiri kukwanira na aralia serikali ya Kenya kwanza rengede gochi gokora gose aralia ya barobereti gokorera ba Kenya kero bali mpaka principal secretary siali amakana bakoreri bali abakoreri ya serikali ya Kenya kwanza bina manga endede kero kana usomusioka
Adebrina tabwati talirinde yonsi yogosobo bwa Kenya Kwanza kurende nigo arobereti guchikuriye kerekanene omwaka wa 2022 ayo naragenda kurekana imense ito ya Kenya tuyikanyora sama gazeti kurende neriri bali abene gukwalania asemambia bone garutuna choshwa utakurwa sense meli yakwena kibuna jibija na malioga gochira senjera yabene buna botamberiane Brighton Makoli bia mono na inchelia nensara jarangio ntita ijuma yeli tangani kigima ye wiki ye kulende yo mwelio ase wiki ntangani iyo mutinyu mutangani 2023 still it's happy new year igo karibu sana asomurubili ndonsi asoto bwaterete kurwa mashabiki itukurwa chinsemo au tubaliganie asomurubulio asenchira yobo ikirano Eric Baraza good morning ni maiteno ole asomurubulio buno butambe Felistas Nyanchama hello yabo Keystone Chari na mashabiki yetu mwensi p asobwa mokoro team diaspora team apana kosa na team following na team chini ya maji bakora wana Douglas Obure biamono sana aselibwa Dr. Nyasimia Ndonsia Sole wakili George Mwandonsia Sole mwensi twabaliganire asomurubulio bwenza kiabono mambia litukuli juma tubamanya mange tubamanya ngana ria ya kolegete ase chibai election chia kolegete ase chinsemo inye asense ya Kenya korwase ensemo ya Elgeyo Marakwet goika Kandara goika Garissa Township Waikashela ime county ya Lamu onsi ntochiko kumanya asenchera yobwekiranu gwetera sa magazeti yeli tukolia lero kulenda sebono nabukura tumanya ngai kwabukire korwa nkiogo kora litukolia Friday karolimanya kanisa kuna members day and litukolia shorter ase amatukonsi kobono tumanyi gwetera senchera y'ujumbe anyago gotobwata gwetera online naboko tonyora ali Ndizi TV News Digital nabo YouTube otonyora Ndizi TV News nabega sense maye ujumbe naboko tomegerengera kiao wetera senambera bo ase esimi osase TV yao igorogabo naboko manyora Brighton Makoli asense maye mitandao ya Facebook na nchonyora na Saronti takaribu sana sobwamo tusangana inwe goika chinga kyumurubulio owiko mwelio ngogenda utobwati enda utoma ujumbe ya nyinge goja se studio othenga ki kwa bokira na kirobereti ilitukolia semambi yabonikiana na mangana tokoreka na kwa bokira ndumendeli tukure chumana na sorongorwa usi leo abantu bakwana matanga bajikweni bamwabo bali basiririo bogima iko karo kwenda samatanga toko sabane to bengora yeito goicha sibali basiriti abamwabo asebambi abode karo bajikwenda matanga sinsema anasorongo ruagusine chindera badoje ina bono na moko endi chigali chino kwa ase morende kiagera mete mbaskane menge ntorde mbaskano ja korekane menga somwa korio eta kuno gosemeruno mubaskano de chikwenda korekana asenseito ya Kenya gostiri chikoba menge ekara chindera badoje kere ko maiso ilikwenda kibuna ba kanyire gose ba kore mbaskano asense yeto ya Kenya mbemara sabari manda to maji SMS ino SMS ino wetera senambira siskine yora motenga kimoto bwatete akikwa bokira na kirobereti litko lya semambi ya aboniga nyorana aboko to bwatete sensemo ye mitandao Facebook to nyara Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News oja chinga kito tweet @Ndizi TV News ende to nyara ching to nyara manganao asenjira ya bene mbimara sebali bato meteje SMS chaino ase obotuko anene kiromurobeli oli womo wakiri balengera sara banyalde go koiruriro nonto chama bolino na mange mwabore diga iga litkuregoro sarna jo nyaligire na konyalika inseli ndo wakiri kauja kwirana weekend onyore na mwa onyera ne iri ngoro karwalo kwanda ngoro ya succession bangi munyaligete igo moche mokwane nache mokwane usiwakiri akunyalika inse nache morigireri ma boli ayumbi muno manjo morige wandra utuma uchumbe ya nyinge wana mambe to denga kyoto bwatete na denga yoto bwatete kuro kartonda to kuri SMS na semambi yaboniga naroche ase mangana ichigo sori mto Brighton timu ya Man City mbago solete ni timu ya Chelsea ase ensema ya Stamford Bridge karanaro che Chelsea banyatko ba kubikwa egolia yemo ase ligena liesagero banyabo gosoli ba Chelsea batolete chi injury mapema batarikana ni deka 22 kulinde mbanya aritko bago ikorwa ni timu iyo ya Man City ayonto cyo kumanya senchero yo bikirane karoto wikasa mangana yechigo soli bali mwalikire chi ujumbe mbiyamone cyo yo mintaso mirega iga karumari kubati umurobeli bweli chiko
ntochiko chirigereria na gochigacha oika rituko ria Alamisi egere togendere gukwanira igoro yengana ya Succession iyo bwatobokong ase chifamiri chinyinge ase chiamate chinyinge na kia bantu bakobagane bintu gosononyera marimo na kikiro muntu agotwara nsemo yae igobana yo manenda mange kanyasara tuanchire tumenende rituko ria Alamisi kurenda sebono totebyenga ngai otobwatete kurwa bono mambia kugotonyora kurwa andonsi aso tuligerete kurwa wetera senchira ye mitandao nabo igonye ne TV yao tuligere kurwa senka yao ase decoder ya Star Times niko tuli number 195 chinga Kigo TV tuli number 824 ase bali mogotonyora kurwa sichi TV chino emambia ya bono na free to air decoders abogotonyora karo gutuligia ngora na ende nabokonyora ngakwanyolire Ndizi TV biamono kigima bono yo Minto Brighton tigatrara check ngambara biaba basoire asomorobele Kemi Sophie Motangi adana wonder Friday indeed blessed date or fans of Ndizi TV. Biamono kebi Sophie Motangi kujinsa majiricha nyangongo ekero kugania mashabiki on Ndizi TV ritko ligia. Keri Estel kuroboba sinya boterere amorio ka emambingia as Mama Mary Nyarangi my hubby Ibrahim na abana Clinton Alphan na Eugene Brighton akubateina na baru batu ali mambi engia wadena good morning square ndabu wadena tuned kama kawaida na walime yumoroberio Cynthia Nyaboke wadena bwakiribia wana timu ensa kemwensi asemobwa mwabeta tiganya saa turende eri tukeriana ntosoe weekend ase obotwereru Cynthia wadena tosoe weekend ase njira yobotwereru kabisa mbiyamano Brian Nyachoti wadena bwakiribia na ondeme yumoroberio sipanduki ngo hadi dhamati mwa kibindi biamono Brian karawatena oleme yumroberio ase njira ya bene Lydia Nyaboke adena wakire timu ensakia na ondeme yumroberio mbabwatetie asinjira endonge tiganya sae abe naintwe litukeli leichuma biamono Lydia asokwanekana na oleme yumroberio kuensakia bono mami Gaudenzia Onyanja anasema ya kwamba na mimi niko ndani ya ensakia ngokwani abantu bonsi bametumesingo bateina ensakia ndio mambo yote biamono karamandate kutobwatia senjira ya bene kabisa mbia kabisa ngogenda kutobwatia senjira ya bene yene Ndizi TV wansomo gusi biamono sana bali mogendete gutuma chi ujumbe ndoche ngambali bagutuma wetera Ndizi TV News Digital Jared Orule Matuleti agoteba kuronya chi secondary school Kimera ward bogetutu bwa Masaba nagenderete kurigeria bachelor boy sanitizer agoteba kurwa birongo mungoni no arime kiongozi Safanaya Onserio agoteba good morning from Riana Bonchali mark me present high five to you all surround Tita pole kwa homa baba mbia mono sana asante ase kunganiria maya Omaturi Vincent agoteba kurwa bumachoge burabwitongo bugesianko seito ondeme yomorobirio gandra kutumachi ujumbe kiagara ntochirigererie ekero chikogwa ase studio ntoliutigano eneyemo igobana tobesa gosiekerwa isikola banonami koro Minnesota awayo abaigo Dennis Matundura nkorwa Canada yabo Dennis Marubin nkorwa New Zealand yabo Cyprian Tita nkorwa Dubai Lydia Nyaboke nkorwa chinsama cha Doha Qatar Divina Onkeo nkorwa chinsama cha New Jersey na Caleb Mwetwi nkorwa chinsama cha Texas chinga kimunyakero goito Nera Kennedy Mirieri akora chinsema cha Los Angeles chinga Kijaredi mtoto wa jirani Nera korwa chinsema cha diaspora asante mwensi ipi aseli watu wakangambia mono kigima igo endra utobwati ganda utombo uchumbe no ya sister karamo utobwo tenga imobwati tekermo usine tingi kangaini kiario bondi kya chembra ke gotu oso amwae ande mogusini gakorukuna nyakwerigeria karobwerigeretie gwasokire kwarigiri igoniko goso anyumba nigo konyora na wasoire nigento kirio kubeka gosokwera na abana bawo anene saro nyore na chibese metebese nigebwate elieteri momani gino monto ko enda sigete buna mete chibese chibwate elieteri morakini ngobwatire ngai wajero garore galime okogenda
na kwenda gusikero gwakana ni jibeso bwatha kinefe gwakana one chiko kwa marieta go kwenda sense mo sini gasho kwara kwa uchibese chero kwe salary go kwenda sigete ena nyodo pastor yo makare go ndeina bande bakara ko mochi bunango ikarura kwaraga siende usensa idasho onyaro ne jibese ona gatena ya kero mo goje kanisa alia injene sadaka mo kondete eyire jibese nje kero nde siko ga ne jibese ndengo nyora lakini chose jibese kine jibwata marieta mangao ao korumumbe bajiba kutoka kujoka jidora agatoro kachibese kero gwajira ari kwero cash pay ne jibeso kwa ne jibese jibwata marieta ao lakini ko bwati ngai gwachero anye Nigeria kwa ya ruchibese chikoro ku chinaira wakanda South Africa chirande wakanda kirase igo chibese bna bwate ba maene nchibwate different iko bwati ngai gwachero na ne maito mondo buna boni go mondata ko lunch ago teine lunch lakini jibesa kini ko teine lunch no monte kara ko jibesa sana basikali dio ko ba ne jibesa kinchi abali yaki nangwa uri yaki na anje tinge ya kumbe ne jibesa kwa ko ngi otra nangwa ku jibesa na jibesa ye karo ibete jibesa je serikali ya corruption kwa uri yaki ona jibesa ji madana badana jibesa jiditina mapi. Yeah, money is the root of every evil. Karo wachi basti nyingi, nalio kolengera livintebe. Nalio kolengera livintebe. Na karo tawachi besa chinyingi still, usota karo tawachi besa bado kolengera livintebe nginga nari gotuara. Nari gokoleki neki. Karo nalenge igoro, karo nalinga siketu muntu nambole tinande ringane liga ntu alikuwa ndena ngeko kero moibi agochiwe kanisa. Ngende iki agenda mandu sana akamboli go moibi ngo sabale na ekara baiba ujugoiba atetena mete moibinko sabale na gakinya saa utaro ngonya ngibe gento geli sabale masaba ngo bago sabale sabale aba ata sielewe by the way nambara bunko boli bale lietele sunga sengoji ngiteli na bala akingeteria makongwa na bali bono baibe kanisa lakini nyenganale ko banya saa tanga mpate ne te kanisa to banyororo lakini de abu asinale bakuruganya kyole ento timezo Joshua manyete na abarogimba korete ibitukogete nakiore bakagenda bakana ujokora manganabo ebijana baya togete nyasi gojasa matukamaye konye gumugano ko yasaye no ibu kumi yasaye no ibu kumi gata ko gwake keboko nabo ako gwake keboko abaibi lakini abaibi karo bachibe kanisa gende tinda nyora na hakia kwebe kanisa anda maithina bantaba osaba Kristo ngoja bale mambia kutumika makonda ayo metando kwebe bale mpake birugo bona karo moikira ali mwanya bintu ebimbiyo omibyo yere ngayago chobioni ane ngakia video by the way konyoranga ababwate order eba bwate market ready ngikyo konyorire bingi bya bitali kuchibia toka untakwenda ratanda kora tere speaker Yamaha mbamanyete ngosene keyboard kya Yamaha mbamanyete na bigo tumeka mono ire ngai gorangi ekara twakigorete chibasinga nayo onto muteye kyo ni mwara getumikira ngo chibasinga nayo ndakora tere so mbabwate makari tayari bona karba uchikoiba mbamanyete nga biriba kirete ligori yes korengana naye omoibi nori okoneri ngo moibi mono Olio konerigo ebintu bitabwati receipt ebintu ataruchinga ibya yani ngwa korete na ya iteire engageterio mo musajirio mo sebetwe miaka merongebe nesetor netato yes nere receipt atabwate receipt atabwata onara tuwe bintu byo boibi olio monerati akaba free taroje kainia sare lakini nero togete in possession even evyo akaserve for the last 23 years monte kara ibire ngoka kora terengo koibe ngaya kurusiristi nabo kumanya gusiri ya gusiri ibete ngyo garumanya nabo kuliye monto tali muikero nabo kumumanya biyo mono manju muri ayuna yebiro ikiagara na ndete okoragana ase binyoro bieito nanyora na ekerto gitu gwanda se omotemoko kego tumaye kwera na SMS kwenda na butokora kwano mete binto mbere biko ba ase binyoro mondo yete ameta ase randi bona kero meto mete to mete na Joshua randi to tebe bona musaje ngo gorale sukali ekera ko sukali oleta nyomba bona murugi o makumadine sukali yere akajo kumita ta kumbe ngokoibe sukali ngosika kikara kwa atana tigante ke simingi enda ne babungoji ndore ngokara koibe sukali
kumbe landlord nero uchuba ibere sukari anegine gikoteka rugi kare rero egine gikoteka rugi kare na ayo uri ako bakemba dibaga no sine babu montako enda oso nyombo tauri sukari senjira manyite mwaye na nyomba jai anegine gikoteka rugi rero dumenegi gikogenda ayenga kyora debe okunganya gose landlord era wakana sukari ya umagunganya bora oyitatakiria arwe rent tatakiria rent for the next 3 months ayuna yebiro mwanju muri tutenda sasa merende ye studio to kwirna to endreo somene je SMS chasi mambia boniga po iko to kuira sama kaseti rituko dialero Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Gusi Urban Blaze Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe Gucakire chinsa isano na isato Chiamugaso Iguika ikomei chiamarogoba Kiraritu kuriye wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita wangora Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Ase chingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Akiese Wanchani mwa maiso Mioye kama nyaini Kere nkoboka mami Naeweka nkorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Aliagendreta simetandao Chingero chiya Aliakorekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirengererio Imeyandizi TV Gusi Urban Blaze Umurubiyo gugwikia Ebirenko binde Hashtag Ekebemberi Sikiza ndizi flow vile imeshika kila kona Flow tamu kangali Gusi Urban Blaze Gusi Urban Blaze Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy.
so ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mimono mwanju muri Ndizi TV akarutora sensa merende yomuti mugotwara nda sensa moyo bonjiro lyake igona Joshua uta ekarondo jira mwendete kutomaji SMS na semambi yabonika somoro video yiga mote anga kimwabo na ngaki mwirobere tutarenda sensa memakasite turajisoma ende tomanya na ngaki mwabo kira semambi ya aboni mbiyamano naro kuna Elizabeth Okwenyuli Joseph odeanu alime yumrobere poas Kenyanya akondani Jeff Oti na yeye anasema ya kwamba ako ndani yumroberi. Justin Ogutu nereno agoteba ale ime yumroberi. Mwaka Jackson Makurio sinde nero bokire ngagerte no ale ime asumroberi kera potambi ni akobokora aligeli yumroberi yo makwenda asike ba okyae no to kumonyori kwenda asike ba okyae oteba na ya ngora nyora arabera tatu umakomanyanga kiritko lieko genda nero makwenda asike ba okyae mbiemono mwaka Jackson Makurio sinde asokone kumna no le ime yumroberi. Mbiyamano mungina sarome kurujinsa mojiriji alisona kero dena ni gwanda dutu bwati asinjira ya bene goma yochiko gorara kiara line ribono alimbo tukoma edwana libawo chiko rara ingora de abane bakura bwati morobelio wensa kya bono mabigenda go tubwati enda go mochumbe ino na sara SMS ku bwata abu na bukura soma to makumadina kitukuska gochibosi Itukore goro na rengo gembo mochigo gembo mbako etamaiga mbako anetie abara libonsi bigata senikia Ndizi TV chinga kitwa chite korora omuga katata uyo nyoroto mubasoka no moke kolende yasaye na mokonyete na agenderete kubwena bila kumsahau mongina Jeni Barongo na ayo kubwena kwa bwango na bali mwensi mwigweta sembere ya inobobe mwabokire mwigweta maumivu ebirukunye bitindi asemebere twabaganirie okubwena kwa bwango mwakoyo maruire na haro tutatageti koigwa kara semechi yaito asengencho sickness is not our portion, accidents is not our portions, nebinto binde binge mwakoyo igo tutagete koba abantu tutabwati mangana mange mangana mayoka naro kwa Ashley Ademola agotaba count me present ime iyo morobulyo buna botambe soja matata na wakilisha front door biamono sana baba Ashley Ademola. Eric Baraza agotaba morning to you and Sakia team. It is Friday, we thank God so far for his blessings. If you have money you become rich, but if you steal the same money you become a thief. Karo koiba kwa bero moibi akire karo baji bese ko kwa bero dich akino ibe jibe ada jibe zada jibe na bojirego jibe na bojirego ando bati bese benjibo ke no en kenyi gutaka no na gutaka no ne jimbe banji ko babu ke ngijigori ngijigori sana nde mundara omboli na ngakio kora omanyeno monto na kwangete vitendo in our action speaks louder than words. Nagio koruma yaro montura wanjete. Still the same actions chile chingia. No you pretend go actions chingia. You will probably know. Ontoba tewanga igere biyapi osege koba sakasim. Akaruma nyete into then somebody else angu kongainara about that thing. Montura ngene na wanjete kenta wanjete. Yes. No koruma ngakio koruma. Utajua.
Bia kaso mwanjumulire teto enda sense mema gazeti karomba gazeti ya The Standard. Na nchembo ate gazeti ya The Daily Nation. Asa gazeti ya The Standard lingana limwamu ndirimurigete ngaki bono umurai bwensanya de gakorwa shock revelations. Zinganya de ka okwana mangana marito kabisa. Anenekero anyorana na bali kipa mangana korwa sijinyomba choburali awa sense yetu ya Kenya litiko lya moisonde karani bwate nkwana yaye ni byumbo gose nabarali kolengana no muri gazeti na muri gazeti na yaya umurai bwense na yakwana marito na kolete na kwa siolia ali anene ali asichinsemo o asensemo ya transition na pomas na nyadeka okwana inaki ya takeire gofatan naki ere kolengana nere naki ofatani gose serikali eli yete ya gonjura egwiri y'abantu karobanya de bagwa kachikura ekarata na omo nyakero bwekombe kyo bajara mane chimbe IBC gofora chepkat ni gabete threatened gose ni gabete gakogosereriwa asebono atebiro na etume ne chikorige gwa gose chikochorwa ego chiko blob gose chikuriria mangana yu anyarika okorekana egalo chikura chanyarde chiweta po igo morai bwense nigo na kwana igoro ya state kabja ekero amojia ya serikali yeta na bakori emeremo barenga serikali ya Jubilee buna nigo bachete baka etanga gwakane bango kurwase biasara biri babwate gose biasara byabo mbyare gwakane bango ekero barenga serikali boigo atedemuna abo bisaba be serikali ya Jubilee nigo bachete kwikasense meri ya garana bagiatira ekeginga egikirete bono murai bwense okana na watabuna ya ekeginga kelia sense meri nitakeri gokorerwa amangana agirigacha elida bakenya banyore endagira bohigo murai bwense na kwana igoron kikirete gose na nyataka wasio na ya kinoti tari etigeti emeremo kolende nigo ya mobetereti komoti emeremo eyo ya beta kaba fired gose niga nyarete ka gotigigwe emeremo ekero egotebekana buna amangana extrajudicial killing na rorekanete asebano murai bwense aliete irabuna na chigokora anachigokora muchando yo asensemo ya police service boigo umurigibwe gazeti na murigete na murai bwense na yaka wasiolia buna sabotage nigo ya lenge ororo eyo ya lengede gosalia mangana standard railway standard gauge railway na mangana TVET na mangana yobosi ekero mna sabotage nero retake ekoboro na ya murai bwen study kunyara kokonya ase ebinto ebiga yunara molekere kondo kunyorira se page ya kane na gatano torena ngaki murai bwen sanya ka wasioli ebinto ebinge ekero kwana nabaliki bamangana ase page boigo yiga Nemurigede na kesabali yo mwerio ya nyagosira Pope Benedict 16 ya nyadeke okorwa sense Mary ya Basilica abu sense Mary ya St Peter's Basilica abu ditkuregoro ekerobono omo bishop omo popo yo nyadeka ko eniwa bena abu ditko liegoro poiga sikasete ye nige kamurigede na sense Mary ya Prince Hill niga karodeana William niga mwataget ya yekarto kwa na bunense meri ya UK I think sense me ye pasweji William ngate no maitaba William na Prince William na Prince Helen na William iga se mongnoria sira kimongnoyo sira Queen Elizabeth yobono korona ase nyombe ya Queen Elizabeth ya mangana ndaja Grekoboro yakare ko majubuna William na mwatageti agata Prince Ali Prince Harry go ngujitoronya ligeria sebeji ya gatano na ya gatatu torena noro akamwagete goseningi kiabete ikarata ni gabete attack dunyirubuna Prince henba korete nyangete li ya bete ya murgetu enzengima meta bana beji basuna barwe kalwagara kare mindore na bago nyorana akitu ate bagoro ejibese kire bantu bajibese abono nense korate ninake by the way Prince Harry na Prince William abune chindogo cha nyagosira Queen Elizabeth II bara nyaliko bagutora chi difference for a long time mpaka kairera Prince Harry akanganya korwa ase palace palace akaraenda chinse mochinde in fact niga irana ekero the Queen maswati
the Queen Elizabeth oyole nginakoro anyar ko ba kago sira igomba bwate obo kurekanugete ntochikumanya ase beja da to torno wa mage tenga Kenya te ko mataki boy go keraga sigisi ni murikede nangaki muraibwense Dr. William Ruto bono abo obisa bare inse ya serikali yae bara sense miria na nyuki ase retreat ilikuwa na kibuna na kibako beke bokoli go siba ukwanera obokolali bwabo ase myaka 5 irebosi ilikuwa na kibuna ko kini bare ebi ko kini bare amangana yobokoli sense yaito ya Kenya counties bono nigo ji counties ya nyajigo kana proposal ikurukuru asense media treasury ke ikase peja meronge ndo jikore na proposal ke ba kande endoroje umugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza oyibo igoro munyakirebo ase Baraza la mawaziri asense mo yechibese finance akareko moje serikali nena ya gusakro moje ganje ke serikali nampara abwa tukachibese just county yeirero bokorari bwa sarikire ase county sobokorari bwatenende ayunigo arase pechi ntangani kabisa yikaseze testana kunento chikogero jime ngotebi amangi Mbia mono sana asogotomwe gwetera se gazeti ya The Standard ali airobolito amangi kigima bona se gazeti ya The Daily Nation naro atalimake kulende ali airobolito mono andakaigwa libagali nene ne ligoro yumugano bumuraibwense Dr. Ruto amo nomokonyo ye n'abawaziri au barasense moya na nyuki gosibare bari retreat yogo chakobeki merobili mekira nunga na kibagusukia Kenya bosio chinga kibono eregatigati ya mangana mange mangana y'uchumi amangana ya magolie bintu byenge nchogokina mangana yobole ndiko ira nanse mono chinsemo cha North Rift na mangana ndamange kolende muri gazeti na kwanirete ngane mwamunigere nga Ruto's ambitious economic target yani nigo ali ne kerundo no kwebekera chi target igoro na kibago cha ko revive uchumi ense ya Kenya kati bintu biribanya twa bagukwaniranga na kiba ba ruberetie bago cha ko kinya uchumi ngwetera se KRA kolengano muri gazeti na tebetenga muraibwense nigaganitie VAT enyara ko bakego sangelirwa wetane chi billion chimie isano 500 billion we ikomote nyuga 5 na limo engana ya VAT echinechi basa chirio konyorana na kare supermarket kwa golire district nyorole amangana VAT kali kirororo inyora konye nigego sangelirwa 125 billion annually asomwa komogima VAT konye nigere 1.125 billion asaba no muraibwensa atagete ase enusu yo mwaka onyolenga Kenya nigebugate 500 billion ase engana ya VAT waigasomwa ko 2027 nigo Ruto aganitie Kenya enyariko bakego sangereria double tax revenue kurwa 4.8 billion double tax revenue by 2027 wegona tagete estate enyariko bakego collect 1 trillion in diaspora remittances up igekine kurwa diaspora konye umwako 2021 nigo ya sangiretiense ya Kenya ya sangirete 460 billion kolende Dr. Ruto nigatagete emente basangiririe 1 trillion baigombatagete kobeka chinchira chinya igoronga na ki net KRA egoche gusuka kurwa 90% of VAT table eike 90% kurwa 60% igokora engana ya uchumi nero yetu ekibaumbele ngana ki bakwebekira chi target bachikonyara kwa bagusangerere chibesa kurwa ase chinsemo au kweneke bunango sirere ense ya Kenya ase the rising expenditure ne chibesa chingo botumeki bwe chibesa chinyinge ayona aro airo bolitokolere nto chiko yaligereria ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation nto kwaniranga chimese njire chalenge igoro ya mangana succession akara waligere baligirretie ngane yondo chenga boigo ya succession na irubo litase page ya 14 ase gazeti ya The Daily Nation wano malike gazeti ya tebanga na bora baisa kwenda chera na bora baisa kwenyora kongu onye
tori gochikobeka marieta onsi yechi beneficiary korwa somoroberio succession mono abana basubati amona spouses twarjo akili nato someti goronga ngaki abantu bagokorera succession igo iso commit oso iso koba toa ekigambero amarieta aria weneta koba se list y'abantu bagokorera succession no chikwenyora kongu ayo nto chiko yasoma ase page ya 14 boiga ase page ya 10 nto chikurigereria ngana kyo bachori bwagwe negatiwe ase chinsemo ao inye ase nse ya Kenya abokorengana muri kibegazeti abatange bikore via violence mbiarorekanete chinsemo ao no mubaromo kekegima ubwa bakenya abo besogetie asogo kora obo chori obo ndacho kumanya mange ngana ki nararia koregete ase page ya 10 wage page ya 5 na 3 muraiwike makia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nigagotebanga I have done enough for Raila. It is his turn to back me. No akarase burwanereria bwikerogo kyo president omwako 2027 watabirenga wikiraiga na sirre Raila Odinga asentunde enyinge bono nere utakeire ansire na gukorera amangana yobochenu kolengane wizara yobochenu wetera omwaziri bobochenu Susan Nakuminja nigatebire serikali ne watumuroberio buguchya kulika abanyagitari chiribu 20 agati yabo mbali bale the doctors, nurses and the midwives igotebire nga asumuroberio guchikoira shilingi chibilioni 20 neyemo mbachikulika abanyagitari chiribu 20 asigika kimyaka 3 bakulika in badges egere bachikonyarwa ba ukuru muchando bwoboke bw'abanyagitari no bokoreri bokwira nanse chinga ky'abanyagitari bataisaini ase chinsemo chyobo chenu ayoyo mto Brighton na rairo bolito ase gazeti ya The Daily Nation page entangani kilima Nara yuwono endete ko basa magazeti aitonde angure na gazeti ya The Standard page ya Kabere lakini nto Joshua tena oboibi bokora karakanange nechi na bya police sawa asobole ndibole and no ometali aliba I think criteria bakabwate ose strategy babwate okonyoranga baskari kero kende bale confident nga ekero tuliga ondeta yora attempt okoro boibi bono baranga ekero baranga kero baro bantu mbago chikokoraki bakoiba kwanyoranga kero kende bali accept mbali okoro no nyine patro lakini muntu yokole moji kuibanga na sawa sigari gonga kia basigana nandi bati yantu na mokura igone chi deal bono chibe ikindo mete chi deal ndio ke moreke kabisa kiagera ndio ke moreke kabisa tore na ngikere egera mete monyenyi mboni gara ali alende akolenda lende property ekara kindi biko bayono imani yakoera tiangwera na sekasi ya sana le beji ya Kabere ne moreke na ki ababwatani bege dini gege catholic ose catholic ange 50,000 bai kirane de ase omoyega abuo komoen Bob Benedict 16 asense meri ya Basilica ekero baigeta sense meri como esko yaye yo moerio ayuni gara se beji ya Kabere odewa somera orenka ya tugutetwe ngakimo yego yo erete abo somera se beji yo ya Kabere abaiga se beji ya Kabere ensemo ga ne muregete na kibono ezajon oyomo achire go ikekambero ekera go soera Safaricom igoro ya decision ko se birengere banyarde ba gweti igoro ya Ponga points igoro ya expired date ya Ponga points ko ngane sajo ni yo adana ba Kenya anene abatumeki ba Safaricom mbae tu bagabarwe birengere byabo adana bali ebaete die birengere byabo eyere maminja neri chiko ine sajo ni to hele banyagitari abange sikuze baje bakamana chiko ngobakare kwen ndaro jolio lenge munyagitane na chiete kwa mirelia mangana mange ji principal secretaries ni sajo ni yebona yadena ya nje kange court koligere na narari agenderede beja gato neli emorekerete igoro ya amangana ali twagote bya Prince
bakare korwana agoteana na agetu na William epeche ine ntambe ne murigirete lakini batere na mangana ayuni gare nkase gasetia yemo ya Guardian korende chinyomba chonsi Palace ya Kensington na Buckingham Jakande chonjiro jiko comment igoro yengane iyo lakini oyonde Prince Han era agoteabuna na agetwe na William akamoyelinse akamungusesati akamusale lingi ade chaini abegete igobono nere nada geto bwene bwaye korinda mangana bitako ya soma mange ni ngaraze beji ya gatatu omayengi bakubuna nande ingi getakero korgo jibosye karabon to eguna chipale sie jibere bakane bariko comment igoro yengane iyo kwega sebeji ya gatatu ne mregrete na kim bono abanyakenya rukorwa sensemo ya Rugali sub count bakare ko hani ba kumeirie lingana anene ase kenyoro kya mautuma na mayoni ase bona abantu bagotu anene abasubati bakare kunrirwa ase bono bakare goitwa baba madad bakoitwa balebiwa baitwa azijinjera chita jiri chobo rukanwa sense meyo kwangana barboni gobono babure abanyanyimbo kokoro tuki ekya bamanyene nkya bangina babakoboli babangina bagote bakari ko chandwa sense meyo abande bayitirwe nabande bakururirwe egendo kerekyo 10 gochi ase abanyakenyero pensemo eyo page ya kane neri murekeretena enaki amangana muraibwense Dr. William Mutatebuna ediberera neri rojeriri arkanta sense media Bomas of Kenya kerochikroje jikoraliwa nigo agote abuna abo sabanene ba military imbarakandena bagwe aswana ni ase ogotaka govatani gose kokora gose gonchorera amatoke gosama chibu yechikura chiricho mwaka olibwetite kona kwaneta mangana yo ade abuna chikura chumwaka oli nigo aba military officers abanene batete gwesona ni ase chikura echo tagwesomena ne bechi yakane bagase bechi ya gatano umuraibwense Dr. Mutoni go wana teruna eretabu ataro swana ni ositabu ati ibakalinde lyonse ase abakenya bali abanene ibine bya byanyarire bigotuteru ale oine otetena Mokenya onde bwenzi noembali abanene babwate bina eretara sona ni ero ina gose atakede bine byabo bitugutwe igo nabakande boyo kodra sepecha kata nomo mayekwere na sara neribuna omosbati oyomo nigo bona ikire ase kambero ase bona aswereire company yemo ya matatu yimayekandera Metro Sacco anekaro mosbati yawo yabuno osumwaka bajirubere na 2018 niganyadega ko assaulted na kuiberu bintu byaye no Monterebo yomo bwesako eyo asebona tena nata kitakonyoro bwene bwaye ayiranirwe bintu byaye nande arona chinko matigeretu ekarenterbe ya mwagete kuna onyorere obwene bwaye sepeje ibe one mureketena Msali Mdavadi oyu ole cabinet prime cabinet secretary anyareka tabuna omorobelio gose etwa eribara asesemo ya nyuki editritieri niyo chikwana kimuna ngakiba kubeke merobelio na kuwaki buna team gose kole meremo bale aseribo elimo ayo nyero nigago chakero yarekana buno murai bwense murai mokonyi murai bwense digatika sawa nigo bagendete komi gose chingwana nchiringi ya gatiere na omo prime cabinet secretary lakini msali rero na litride chikwana kubona ngocha baramo na gakore miremo hamo asiribo elimo elikuimo kibirengo byamwenda sense ya Kenya anegwetera se obomo bwa Kenya kwanza mbia mano sana ngwa kwanenganeria the royal family ninganchita manganali bagari bwagana sichubesa jira na bututukana boko by the way Prince even William the rich kilai yeah, even the rich Prince William nere the first son ya the King Charles the third oyo irakorwa simamo mwabo inyora abana ba Prince William na Prince Harry ngo barabana ba marehemu nyagosira Princess Diana oyo lengo omurugyo motangani oyo ngo omurugyo motangani o King Charles the third iwana bana abuna baba tigetunangina chingaki the Princess Diana anyora to mubasokano asimya keli ya magega yokoranga children rivalry negendrete igobono ekinye ka egende ka gira tekana ngabuka era kabiroko bade Prince Harry yomo ko yogo complain yageturwe
etali na aja mono na mangana ye monaki amina mangana ye palace na mangana y'ubugambi mono ekagera kare Rusia karaenda komenya ubugima bwae kivyake igo mwanchu murire garote gwesomera mangana even the rich cries we mintate vire na bandangorera bale. Anyway, by the way ekero sar duguri mono monto motaka Kona ne birengere biane monto motaka korara mono jitoro baka chiera ko bwa deliji. Because me deliji kana na mbebe ko bugaiga josu na wado dei te mai basu na wado na mbebe kare ko bugena wado na bantu bali bajiro ku yin to yabo. Lakini auto bwazi ni ko korara jitoro jonzi mpaka mambia. Okuganyanga tenya sangi mambi ende ma ko buga ndora ngayugochi to bwati mopango agoraba ando to ko ni bokio mai dai. Mira mono ase Muntande dina are kwenda asike to meta anto bari ba kwane ka jibesa ni ba kwane meta na yo kwane ka jiba ando so ba to muto royomo ko kwane ka ndo dating muntande lo kwane ka jibesa mete Monta ko nya kwanja jibesa jo so na maede jo so ba ko nya to jese aga nji bosa na ndino ko na ndiri serikali ko nyatara jibesa ta jibesa jama no dia yamanyi abantu baba jibesa nyomba ikaire serikali tena bono ngoje nyitore ika dinoti bagaja kwene abantu bane bari bataira ne tibino mongina na royo monginyorete ere na bachiri bwange jiri be meronge bere chisarete nyomba jiri chiri chingoro. Anyway, bia mono ase page ya kabere na mangana yoba chenu ase gazeti ya The Daily Nation kare kumurekere ngana kabise ganeti agency aigama gaye chinye gitari chinyinga sense ya Kenya bono amangana ya manyinga nigo babwate empty banks bono manyinga blood agency supply nigo bono yeiranirense kegima usekolengana nali ya gusangererwa kwanyora tali fit ase ogochigotumeka asabarwere bande mono yuno likirega ende bono abantu nigo baboliwe nga nabo kwenda oru amanyinga osorusigwa amanyinga egero konye amagima y'abantu abange abo bakugania amanyinga muri gazeti naruete umubaro gose naruete kigima ebichanga naki amanyinga akete ase chinsemo ao gosinye gitari chigutoka se county echiga ati abantu bate county ya Nyeri, Thika, Eldoret, Machakos, Kisii, Nakuru, Kisumu, Bungoma na Kericho. Asomobeka ne county ya Kisii average monthly collection target Keromoti nye target yeganirete ko usangirirwa ya manyinga nigo chirichi unit 1200 units. Average monthly blood requests yani keromoti yenyi amanyinga ali abantu bagusaba chi request che manyinga nigere 1744 lakini kwanyoranga amanyinga nigara makekigima bono bune percentage in the shortfall as county ya Kisii gere 31%. Igo manyinga taya se chinye gitari n'abantu mbaga netie chi request cha manyinga kira lituko igo bana ba Kenya baboli wenga andonsi asore gatie chi county chiga cha kwaneru gaiga nabo kwenda orusugwa manyinga aya bange nkurubara manyinga kurende ngonyororenga manyinga yo tali fit ostali clean tali amayakera kore rubulingolia igo bono abantu beso kya sobunge egere banyarko baokonya amanyinga baga sepeje ya kabere asumanga nole igoro ya medical insurance shoka for junior police bono nelinga abanyanyimba gose junior police officers nigo bakare ko risk gosiekerwa isiko yo morobelio we medical cover amona essential services key health services buna mangana lab services na x-rays kubwatekana no morobelio omoja onyariko bago kubutora de enchero bokorali bwabo bokurwegwa waikasekerengo ke 55 igoro nugutaisano na ibere igoro yemia 56% a cut igobono kolengana nemo the National Police Service kiombekia National Police Service na kiligia Kenya Prisons abuli tangane nigo bale konyoro bokorali bwo bugwenya
gutumeka ekadi ya NHIF kurinde bono contract ya NHIF yigitomo elio ekero bono bakare ko ba contracted ne kiumbe kia CIC General Limited Insurance ekero morobelio yube kire shilingi bilioni 5.5 igo bononye abanyanyimbo the junior police officers na abanda bange batarerikia asomorobelio yo oiga omoya ase company ya CIC eyubone guchekoba anda osobokoreria abanyanyimbo baranyore kurwa National Police Service gwika Kenya Prisons ngorwa ase ekiombe kia CIC bono bali chutumeka umorobelio NHIF kurende mbachikoiraneriwa gosembanya ariko bako ba refunded chibesa asenya gitari bagoswa per visit ochakira 650 wika 1300 per visit igamange abanyanyimbo mono yabiri kibaraza mumanyeta mangana yega kurwa Kenya Prisons ngana kimwa nganyire kurwa NHIF wose contract NHIF yega tomwelio ekerobone contract enyia gose health provider omunya CIC General Limited ayo narase page ya kabere egazeti ya The Daily Nation. Emede chikonyona igire page ya gatano ataturakirinde tokona sense merindi studio to kwira na to endera samba gazeti amonju moriri tuko lialero asomororwe batoke toyo ni gago jama gabono yo kwena basani bonsi pibaji kwenda asomoroberio ogusi happen praise yobono asomororwe batoke cha weekend to kotena ngaito gochigochi eto jigoriria mangana hats mindo to kotabie ebinge kartosko jibosio nene karabantu ajakiro mwako korosera au mwako yo morobeli olibwe bwato kanya to kwe bwato kapamoja bono atoyo bono otu ambasani bonsi asomo siki bono nyonyoro kujaga chinza isano na isato gose aso bono tokanyete for further directions kolende morobeli yigo twayo chageta singinchu tutabwate umurobelio bwe urban music kose umurobelio mwikiranu kigima tukaranga nto kora asiekera basanisiko to tale robelia bwikiranu kolende maega ye kebembeli kutoka amono musubati Petronila Mokeira oyogo chaka chinsa isano na isatu gweka chinsa 10 bona aseliboa nkagete umurobelio yo nocha senchera yo bwikiranu ase umurobelio yubweke bembeli bone bwatuka sebono togenderete kabisa ko ene kyanga umwako yo moya management ne karanse egere eto further directions nga inki kirabake okorwa aselitko li juma uchakerense mo nenusu wekachinsa isato igabono manchu murigereria kanyeto kwe bwatuka mono abaga lakini nendo itoka tebi nanga kitoko enda ento message yo njigo sirabo santo itoka tebi weekend agiga itoko kenda ngitokora ikiaga maybe ndo nebingi bire abotoko taira kida soboro biro yubwe bwatoke twanyi bwatrenene kabembeli ono abnora nyora basani na matera senjira ya bene kabisa yanso message ya moga High Indis TV bwa kirebia asante sana omuralia Vincent Onyanja gotarera ekinyoro kiane asiraganga obumanyi bwomosike ogeto ogokonya nabo kuganeirie omochi oria oyuna story yakoretwa ase Vincent Onyanja akorete kurwa sense meri yaraganga anene ase family bwata abana kianda kerebwata abana kianda abana ababonse batakire school fees kwera bale abaibuli babo nigo bagwiretwe nyumba bonsi bakaba no borema kaba no borema yobono bali kwenyara asoko konya abana babo umwanjumulira oli bwatoko oli bwatoko sire nabo sire ya mate crossings yaraganga ekara abana bagosereri gutike skuru bataji kwende skuru kyara mpapwa adibes bawujugire skuru kimanyora basamalia baya abako egendere nimbye mono harogo Chris aso watabna mbuya barali batarda sense meyo abo konya na kuko mate ebinyoro bitakonyiri saro tasometi omwana na bamatuko wachibosio gobono ntobwati generation ntobwati barali ba mambye go kabana basome baende school gondo yutwara producer bina Joshua abana batajite school igo narayu arogo akare kurotota teto nda sense media studio kwere nango ngwere na torora ya anda ko basama gazeti pando chiko teina ekiama kya UDA kimurai bwense ngyanyora to bosogu osengia bwete birogo biri bia Galisa Township
Kandara amo na iriwe maragwe tuchiko tena shera alia nseme aram bare babwete ko nyire ko tena muraiwe sanyo to bosoku ose na anyorete gotobwa gwena tore togote ya senjera yebugari. Yes. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Kiremambia Yamatuku yiwiki Guchakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa 12 cha mambia Goika chinsa isato Imeya Ndizi TV Muna botambe toko chakeli Ritukuli yao ase Obwansu Tumede na manga korakanire Ritukuli goro Nobotuko bogima Konde bone mambia Ni gotu kwarigania ase Morobiri ogwe ensaki Umete sara Numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda sokye kerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe mwanjo muri ari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka Ugochakia na kurosali tukuriao Asenjiri ndunge kima Enzakia ya Ndizi TV Asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karowe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire ige mineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na voto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chingumba anonsi simole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie Imeya Ndizi TV Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kiya kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare
chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church. Bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera ase mabaga make atigarete. Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutugo muito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi Ruth ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori. Ebundi engia ni yekorekana ritukolitangani agoika semeremo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chukisi, vakeresimi ase namba, enoti isano na ibere noti, isano na isato, ibere marakane, gose, enoti isano na kianda isano nemo, inye isano na isano na isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imeyumu chukisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachi obviously yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally na kia kwerena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo
goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu kigo Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Bibono umwanjumire kurana dutubwa dirantu arasense merinde studio to kwena sentundende yakabiri magasite kladuri diunya kokora lakini bale banda duto maji SMS ina studio genda ukituma simambi yaboni kwetera sense mu mitandao Facebook tunyora Ndizi TV News Digital wega sense ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okona jinga to tweet @Ndizi TV News we kerengal kia genda kutuma kwetera se namba ira screen ya ura buto gesoma senjera ya bena simambi ya aboni biemono ekero ndoje na Brian Nyachoti agondina no alime yumuroberio ensa kebono mambia atobada senjera endonge kapsambia mono Marcelina Bosiboli nera otebano alime yumurori pamoja hadi tamati Square Ndabu akondani Samuel Nyamali Owinyang'au Nyamali Samuel Korwa Nyamataro Kisi after following you raudande kiriambia mane karmanda takotobwatia Kirif Mose nera otebano alime yumuroberio Prince William Omenge mbiamono Hemiri Mobasi nera otebana no alime yumuroberio Mongina Taiba nere no alimi yumroberio asimambi ya bonega ndao tobwatia ndao tomaji SMS na simambi ya bonega Joseph Mokoti na Maria Moye no balimi yumroberio tobwatia senjera ya bena simambi ya bonega ndao tomochumbe yao totenga kwenda tobwatia asimambi hiyo pia mwana sana Mariam na Joseph asogo tobwatia asomorobele bwensa kiato wakangambia mono kirage na mashabiki ito mwensi abakesto onchari Felistas na mokwana koro mosocho baigo baraza na ini metero ole nyomboga ndete gutubwatia kigima bia mana soko ba mashabiki atali komocha omorobele bwensa kakera litiko igatoko igubia ngantoli ntutweka baigo koro diaspora mwensi bali moga ndete gutubwatia to wakangambia mono kirage maybe kwamboka agoteba good morning, God is good, watching you from Morocco stage. Kwani abantu wa Morocco stage watabinga Ndizi TV kurwa somorobele bwensa kia amaiga mange kegima na inde producer ne Joshua utagotebanga ntoche tubatarire wango iga yule moja kurwa diaspora agoteba following kinly biamana sana muswati yuni kurwa diaspora embusurengia kurwa bonchari bo mwancha agoteba tuko pamoja biamana kwani osoro na abantu bonsi babo mwancha jobo ndieki agoteba following from Mtwapa Mombasa count 001 biamana sana kwani mungwana arokuruka Vincent Nyangaresi na arokuruka chinsemo cha Mombasa Teresa Kemto agoteba bwakire amo biamono sana Teresa asokoba rishabike omoiko bwabagetutu rishabikire itonera team kubwa korobo bogetutu bwa masabage kano agoteba noale kabisa agoteba nga station yae nambe mokigima Ndizi TV agotebe jumengi ya Sara na Brighton biamono sana asogo toligiriria korochense mocha bugetutu bwa masaba asante ambali bago tomachi ujumbe wetra senjira ya online ya Ndizi TV News Digital yendra ujitoma umwanjumo ligiriria netwa jisoma senjira ya bene gore notora samagasi Sara kolende ndubwato mosojo na mosojo omosojo na mosojo omosojo ate umuntu bibi nangire mosojo agoira mosojo ya mata ode umuntu nangire omosojo agoira mosojo ya mwembe ngobono mosojo timeti koro mosojo yes omosojo ne eliere rugoro mochi paste gekom okay dai gekom ensemo gekom medine gekom na mosojo timeti no mosojo smedo lakini mosojo lakini ode gekom sti na boke gekom na ndo mosojo nero
tari mosocho. Okay, sorry. Na kwa mosocho. Na Felice Nyanchama kurwa omosocho. Wega marieta yo. Na ntubwate getuki, na ntubwate getuki. Igothe benga ngire getuki. Wamine ti getuki. Igo kwiruro wao. Okwiruro wao. Marieto metu sina bako machikobekana. Ako machikochira. Unabona otebenga ngosore Ndizi TV. Otebenga wana ngosore Ndizi TV kwa mine ti Ndizi TV News Digital. Okwendoro wao. Igo bono bwata marieta boronge na inche. Asinge ncho konyoranga gwasoire mwabande asota bwana tyo chigutura mwabana nyore gwakirwe. Ngoira na turasense mema gasetu ndeno nditukura Friday yoma itendi na lorita bwati haraka nyingi. Sara una kubwata haraka timanyeti lakini Friday leo tu haraka nyingi. Ngoika tore aste kese ya maneno usuji abungo kora tora magaseti. Omusubati yomo asense maya mpita. Naga siare to mosacha maji. Mosacha yoye lakini naga siare yudo juja kwanda bonense ya moji goro asense me to bikirene baederero neriense melia ukwe watu kakake ona banda bonjo tutume bore SMS. Omosubati na omosacha ona bwate naro yogo siomeri. Omosubati ya karakara kwesibia. Ona omosubati ona kamosiare ta majo bosio. Amorero gosa. Amaja amorero. Wano mosaji ombirale. Mosaji ona bwate naro yogo siomeria. Mosubati okarakara kwesibi. Amne semba yambito manjo morire. Bono etugo bori kesingera. Ngoko majugo bono. No mosubati oyo osiare to ya maji. Oseno oyo osiare ogosiomeria monte karakara kwesibi. Ine that's a true story Zara. Neken story. Eremba kama gaseti. Ya ekina there is no ekina nkiyabo. Umusaji unabwata mawa. Mozo gosiomeria monte karakara kwesibi. You privacy by the way nero wena tanaenda ko wakwe fine. Omanyo muri bana gigo ikense yamo nenuzu ndochuko kwanda boroje na ngoko mojugo bono. Gadio mosubati oyo na asiare to mosaja maji. Mosaja odari oye. Lakini mosaja yana bwate naro yo komosiomeria kabao ekarakara kwesibi babo. Omosubati akaratana ombogo kwanyarire. Kari kumosiara maji obosio. Arafu naende ekerato kanyeta yo tuchiko yakwanira. Musacha nare ole gosaba mosubati oye enyama. Erata gureti. Ega kurire segi mukungu na bagakire chinkunde samwe. Wapi nyama? Nyama nataka chinyeni chandosi. Natigete pesa yingi. Natigete pesa. Asenga njumu ngukorale biashara kumubolinga ebiashara ngokorole bono gwikogore nyama. Tuira na sama gasete gukora gense ya mone nusuri bono tokwirana asomorobiri tu agatwariwe bwato kutura akwana mangana ayo wedena musajo igire nere nyomba ne nyama kare gusaba atagoreti ngoko musubati ngokorale mirimo igona wachi ba musunyu basunyundanire noyo asense me yambita na oderina musubati oyo osiarero musaja amaje musajo tari oye musajo na bwate naro yogosiomerie kebao ekero yakare gwesibia na muziareta maji ngwe natora abura kintatora nasa magasite zedeka angisano yotokorere njumeto nyana ikira gasete na ikire page gatano bono nganchire eminyoke na inche page mwanganara oyo mukoro kwa Ali Yusuf Kubale oyogo kwana nabaliki bamangana cross gasete ya The Daily Nation akwerangana ki asiretie chiroli chaye ibere Ochia somo soja o South Sudan ekero bono mokodre ekera mokodre oihai kolengana na Yusuf nigagoteba nigasiretie egari ya entangani omwaka 2017 gochia somo sojo yo mini mwaka 2014 nabego mwaka 2017 na haraka igo musajo niga moiberete turatebe enjera asire chigari chia eno nere tali kumanya bono nigatigeire gasia no gusabirira ari aragere amono gusaba sa kurara mugano yo no airobolito epeji engima igona boirobolita se obwikero no bogwesomera baiga peji ende ko bwate ne linga ruto bono nigatagete tax targets ekero bono atigire kyombekerigia gusangiriria bango ase enyongo ime ekarata getenga bono ebintu byansi bikorwa in order eligo save Kenya korwa se amakabeso korwa samangana mange na excessive expenditure atagetenga enyare koba emerobili nyare koba gego ikirani wasenchira yobo ikiranu egere Kenya esku motu etabwati muchando ndebwensi wetera gusangiriria bango eli bwenerete igo bono mo Kenya botambe we kuchikuru bango
in one way or the other egere Kenya esuke bosio nepeje kubwatia boigo president nige target 1 trillion korwase diaspora igaba Kenya bali mwensi pimole chisamo cha diaspora ense ya Kenya nigeganete 1 trillion korwa asimole inyora serikali ya etete niko yali kusangirilia 460 billion korwa se diaspora kulende Ruto nigatete go set records egere tonyole 1 trillion korwa se chinsemo ebange usangiro korwa sensemo ya diaspora na gusukamotwe neli ingakibirangere biburuka ine korwa se abantu batenete uchumi ekero muraibwense abegete target yeiga orojini gategete kyombe kya KRA kegenda wika 90% collection kurwa 60% nigatagete diaspora basangeli 1 trillion kurwa 460 billion nigatagete ase the 6 months nigatagete KRA sangeli VAT 500 billion kurwa 125 billion annually igobone birengere bya ruru nabateneri bamangana economy nga ine eyene nyare kane asengenje ine target yabegete neike igona bakwanyore gazeti ya The Daily Nation wesomera yo ase obwekirano gosukomotwe epeji yange ya 5 na 3 nelinga Kalonzo Musyoka wana nigamubori Raila Amolo Odinga eyene ntunde yaye Raila Odinga ikiaganitia kore no kumusupport na kumusira Kalonzo Musyoka agoteba I have done enough for Raila abakwenyorera mangi bwesomere asipeje yo ya akia 5 na 3 epeje 10 nimulgeretengana ki abakichukura besogetie asobo kemono abaige bikore byo bya violence mbyarorokanete chiburaburu ya chiburaburu nchiarorekanete ekerobo cholyo bwale gwikiranwa mone county ya Kakamega okoranga abantu nabakebalengeka ase ebunge ya Garissa Township abantu mbesogetia bake igolinde mubaronomo kebwa abantu nonyama chibwa sogeta ito chukumanya no yomito Brighton yasogeke kiribosyo ntuchikumanya nga naralia ya akoregete bagepeje 10 the county boss ya Kakamega no yomintata bakora gazeti ya The Standard Fernandez Baraza nigakali kubulia serikali eligichinjera ebwato kechibesa chire ase ekigancha ocha ase chi county ase ngencho chi project nchiro chitene inego ikabono chitaranyara ko bachiko gendererwa naro yoyo mto Brighton na minyokirwika ase peji ya 10 na kabere alafu peji ya 10 na kabere yeyo no room for politicking, it is time to serve oyo nengana ya Musalia Mudavadi the prime cabinet minister ole gokwana chenga kibomeranete naba waziri kubekemero na kibago cha kurundia serikali na kweneke baletira magendero asaba Kenya Musalia nigatebire bono it's high time abaraibonsi babwatirane waweke kando siasa waweke kando mirengo egere bachamo bakorera ba Kenya emirimo ayo mananda mange nabagwesomera sepeji ya 10 na kabere ayo naraenda dokorekana ime na isko ya gusia sikaseti ya The Daily Nation bondo yangwere na sikaseti ya The Standard asepeji ya 5 na kabere ni limurikete na likuba dayolea na ngati ya marwire ayanya tega ko osoro botirwa botu kutwa se county ya Nairobi ni goro negativu na amali kuba mangana dayolea naro amarwire agenda tego chanda banda se county ya Nairobi asebone mirobilio ekobe kwa echikokoro mochando oyo baigo asebechi ye ne murgetena ngake mugabano be county ya Nairobi Johnson Sakaja abekire mirobilio yo kwena kuna endoto ya ye yogo kini doko kini county ya Nairobi city ngoikera nere ekero amba chiwopsa aba wasiri baye ababekire agwadena babeke miroberio yabo boronge ebeje 10 ebeje 5 tunire murgatena ngakibone serikali aderuna akio chikobeka chibe sense mochigo chiko sira chiko soli go seko curricular activities as school ekero chi billion chikobato go jase school ni ojuzi go rujida rigemeronge benesato asetamu entangani ayine beji ya 5 na 3 boigo muraibwense Dr. William Ruto ni gobono alirira abaiboli kuna serikali yango jere kwene kuno murobirio CBS transition ngo jere korekana senjera yo buya abaiboli mbatwara obwa bayine beji ya 5 na 3 kare murekere degoro school CBC boigo na curriculum ngakego chikorigereriwa ase ense ya ito ya Kenya nyorobne karo COVID-19 ya jete amangane jigoso ni garatene da school konde njichira nere ase entunde yege karo school chiko goro chitari kemerongebere na isato
Kolengana ne wizara ya amangana yechise Ministry of Education ngo yanyarike ko bwatoka calendar asiskuru chiko igoru osio chako igoru tarike 27 motienyo yoiga barunde goika tarike 27 motienyo gatano igo bono etamu endangani kwa faida yo mwanju muri yoro muibori no mworoki wa ni kabwate chiwiki 13 weeks yo igobono bachake tariki 23 January mpaka 2023 mpaka 21st April 2023 ine calendar yose ayo na ale abate kutukuru ministry yHSMI igoro ye calendar kana koko charali ko ikase pechi ya ikomi neri murigede naki bono factory chichae anachijiwata maremo bare usmeke mete batarasme ko kaboni ngakibono chigo suka ngachigo chikoni amaremo ayo ebechi ya ikomi na limo neri murigede mnangaki omo surgeon ori omo nagotebia achira sekambero oyakuruko masajoni oyo ajira akorukuna Nakuru based medic Dr. Magai Gekenyi ngagitande nere engaki ajira sekambero likwamereri gojika wa company Safaricom igoro ya Ponga Points buna akarodara lide mujibonga points ejo ni gojiko chiasira kone ni gatebruna ntua nyare de toko ba Kenya mbaru de birengali byabo igoro yengane iyo elinde amangana amanyego kwanu buyego ose bamayegweti dichiko eriyo baigo asebejendo jene mogedena gi abanta bakosombaro abanta bakabanya basoko juwa kachikora sense meri ya kandara ekero kanabuna oko primary osoko na maki ya rekanda sense meyo kerondo je baigo gasidi mogedena abanyanyimbo njaba irete kwena kina ngoturi sabale amaberera ose chibaru chene gatwe ase obochori obo bakabakora chinsemo Baga beje komina kabene morgedena bono aba herdali ose abagaka bali baralire byage babwate omweso ose babwate bakokera magaya serikali ko bwatu ka billion 6.6 billion yobona bagaka nabangera balo konye bakori ntukyabo kero motien kibasia monje abantu getwe karawa chiwa de duna bono baba inform abagaka abanyore bese yabo yakera omotien go kibasinge nyatiko bwatu kwa ekaraba gochikoria ebese ya October September, October, November na December chibesia mbachi konyore konyora kira chiri bubere chia omotien ebeje jo bija yakire yo ase gaseti ya The Standard yabaga ka senior citizens barenge isiko yebengi yasomo chobo songo nerebe kirega bunga kya bono pase meiri batwaro mogoko metubone karebese yagire igobona ababono abanyora abangina abana bagaka bagotena bongo gwakane egera ono banyorire ngeri yabo barabera matuko sana abange ntwarano na se county ya Laikipia patena ababone babonje ko bale fanalebo bigera meta konya abana dire bese yabo bakobeka mundu meta bagaka na bongo nyoro ngo samba bale nyama bono nalibona ko konyora bese yae nere akabese kae ale mengo lenda bale meta omwe ajiri bubere Joshua mugaga ajiri bubere na engo ajiri bubere aigo iga sasa jeri lakini mugago yena bebesi yako nyetumia pakano matienyi ne bede no muliketo Josephat Amisi na koreta bangina abana bagaka bakomwe birengeli bagatebagaki ebese linka ibone kale akitega bese liye nkagerete ukubono no goseme ebese yabo bono korana nemero bire serikali yalikobeka kwena kana yose nyingo bwatu kujire igobono korara baro sirie amangana amaya igobono konyora bali asenchira endonge bono ni gobanya gitari doctors ni gobono banyarire bago code off plan babwate ye strike ase yarigo chakalero bono nigo ba call banyeru siriororo kolengana na Kenya Medical and Practitioners Pharmacists and Dentists Union nigo bano batena ba chakire ne dialogue so kwa ne government iri kwena nga kibokora libwabo boko bakolengana mo general secretary obo atera Dafich atera niga tena edition yeyo yogo call off kwende nigo yajete ne goodwill korwa siga government iri kwa goodwill bakwane barona kiba kura emechando eyo kiaraba nalio kwende eraske gochibosi bokora liburaske gochibosi bia mana sana na inchendo chingati yanko repeje 14
akorenda se chikaunti mwanchumulire chikaunti chonse ngonyorora manganara mange abokonyorire gazeti libwanchi tikorende tiankorire ngane yega yabasacha bono nigo baire warned kusinigo baonyiruke gima against disinheriting sisters ngonyorora basacha bande nigo bagwe atira amalia yaba ibuli babo ba exclude abana basubati bono kuno gwakwo kwanena sengencho omona chebina Justice William Musyoka nigatebire kolengana na article 51 2G of the Law of Succession Act nigobonega netie kero mwana wakili gatutebetinga equally neba bana basubati na bana basacha nigo kolengana ne clause yekyo act ya succession eganeti family members bonsi pia bana banyaruka eba bana bamura once isa kure na tigete nibo banyare ko bakwegwa bunebwenerete onde bwense ugoche kwetania ogochiko ko wose ko enda mamincha ne katiba yense ya Kenya nigagoche ko ba punished nigo ko irwa segesibo otali go sibwanse yo mwaka oyomo naende nabo gwa kwe fine wose naende otu akwe bibionsi bibere fine naende amonegesibo igo bono abantu bagusiba mitasenge cyo gutamanya bono ekatiba eli chikondiro liko govern amangana succession igo bono neba nabanyaruka boka batigire baegwe bintu byabo nabantu bali administrators bawe exclude amalieta aliyako irwa seke gambero gusa se court kwanyara amalieta naro arusiri atabekiri bono nainwe egesusuru na kekekyo abagotoka neri mocho liyokugane kogenda mamincha ye will ya marehemu wakili na chache studio togenderera singengane is so interesting na mabuli nongo yalikandense egera tuchitukwane asubwime mbia mana singenche yogo tubwate kolende tantara koro yumto Brighton okinyi Dismas atabirenga bwakire Sara na Brighton happy Sabbath. Asante, happy Sabbath to you in advance. Agote basharo no kinyi, happy Sabbath. Daddy David, Mom Isabella, Bernard Nyabuga, Evans, Faith Evans, Evans George, Albert Ogeto, Nyabutio Yugi, General Gichana, Vigege SDA Church, Rio Ruaru SDA, Gesiaga SDA, na Giri SDA. Agote babonsi batu wale sabatengia in advance na into toga ni reboige sabatengia mbia mwana sana Engineer Vincent Maina agote ba Morning Brighton na Sara HUI ne ya babasi tuko pamoja kutoka hapa Bosanza PG mbia mwana tiangoira sensema ya counties na ndingore rororo ekero abagabana kurwa soma bwasimiro moja baburire makonyi mumuraibu ensarigati kashawa komotiga Johnson Sakaja akore mirimo yae buno mugabana bwe county ya Nairobi atariko moswana na nchirinde yonse buno bagabana ba mwasimiro moja boiga bagabana nigo bono ba mereri gatambokero kiganza ge serikali anekero batete kubwato kachibese korengana no botumeki bweji county aba korengana na bagabana bu nigo batebiruna nerebuya serikali kubwato kachibese just county bwango otatumia amangana absorption ekorengana ne proposal eriye bekire na ekiganje ge serikali ni yote abuna ji county takere ko ba guchibese based on absorption rate as by National Treasury proposal ngakebe tena ekaluma una mogutume kachibese na motakere otomuri chibese korende abagabana ba mereri ngana ibatena atika chibese tomu buna jaga tomirukale erinde abokorari bogenderera ayuna boganyara se beji ya 12 asensemo ya counties munande na ngokoro manje mureria bono nyore gaseti yao esomere ase obo gale kadokore katokorana nigotujugo gote bigoro ya mangana osingura korokwane ya ndo chenga gwakora na kora korwabu abo mwanju muri yakwanyorera gazeti yonse elianjete embya kausa bone to tokote bi mwanju muri gardo kuchukura nitujo kwana mangana ali ngakia banyanyimbo bintu biko ibwange kase bale bonto chukuri na kio mosaja kargo sabenya ma atagoretie bonto chukuri na ngakio mosupati yomo asiare to mosajo yomo amaje kararo como siare como siomeri ekarare gwesibia sense meri ya mpita tari mosajo yorengo lakini mosaje keto kabwate na rogete yoko siomeri embwembe to chukuri
Joseph agwena takoje agoteana mugoti origira agoteana ki ine gaki igombuya ekero denda SMS yo ya Joseph takoje ligi Dorcas Kemto agoteba good morning mwenzangu ni Dorcas from Nairobi South agoteba be blessed biamono sana Dorcas kutoka Nairobi South asoko meyo morobulyo mugoti agoboline ine gaki igombuya ekero musaja omusaja omonto omusaja agosonja ekero ogosonja omonto ekero agwesibia oyo mokoti inega kigombuya ekero ogosonja omonto ekero agwesibia oyo mokoti Joseph mokoti na nocho boli igombuya boli Caleb Manoti Muma watching live from Bobas Tangi umbuya mano asibani manda to maji SMS chino asimambi ya aboniga morning this TV Moses Fini from Kyoge watching live konye twanalire free Friday makoli oyo okoligereria oyonde okalegwesibia oyo nigo anga likoru iroje ebichuju egesumu ime liko na komera amate bosa oyo abwendete bamwate amaiso ada batakira bamwate amaiso tana koligereria biyamona fini mesete tena konya bana de free Friday nanda ya lende na oyo nero gigerie ko mosajo oyo atakira to amaiso ko gato to kwanengane yo manjuma ndibona kanya gotoma SMS ya ojo tebina ngakyoroje mangana ayo mosaja karonya gosio melio mosubate mete bona trending endo video karo korekana sebinyoro ayuna alia atalia botambe lakini korekana nende karatu arura somo timokoni nchiko batabinga Cristiano Ronaldo na so eta se timu ngao etuka me ya Saudi Arabia anto kotabet chibese cha gochikoria pa year wose per month we gonto chitokotabinga ekerarenge ko ba presented woikirano wochiase gosekerare kumanyiwa aliko ba presented abantu bamanyenga bona alikwariga ni wabona alikwariga ni wa that's the right word ntokotabinga viewership abantu mbalenga baligiritiye ndeke aso mutandao nande mbalenga it was a history igebwete nonyina abantu baligiritiye the final world cup gose the world cup yekonya yale gokoreka ensengima igontolenga ntorenga abantu baligiritiye egenteka mahaligani ya Cristiano Ronaldo mbalenga ali asemitanda igo besa gusukana mangale enero ndizi TV obwanzubo musi bone toda te manjumo ligoro bono ya mangana ali siasa beta sensemeri ya Kandara rigwe Marakwet na mangana agarisa sensemo ya mangana agarisa nindo chegaiga agata na Senator William Senator elect bono metene elect taraba swani into de dene karoko ba swani wana lioko ba senator bonale senator elect sensemo ya Erigwe Marakwet ni ga korona William Kisang oyo wetera sekiama kia UDA asensemo ya Kandala constituency chege njuna nero nyadega ko banero mobui bona kaira libaga lialis waome oyo nyadega ko chorgo chikoba sumu wasiri kwa mangana ya maji asensemo ya Garissa town constituency Mohamed Deko ya Deko Baro nere obwete kerogekyo nere bonere MP elect asenseme yo ya Galsantura manya asensema ya Shela ngobwete kerogekyo asensema yo MC konendo chukonya manya ayobona asensemo ya UDA yebwerete oseja gaserete ebiroge ebyo byonsi yani bali place ti bali bachete ko asekeme ka UDA ende bonsimbera ne tuwete Kandara chege njuguna oyigwete mangana Elgeyo Marakwet Kipsang ko William Kisang not Kipsang na korwa Garissa township Deko Baro koro kama ka UDA Mohamed ai bwirete chikura gweta ni 11,000 karabwata tugono yo oyo kumubwati asobo imekoro asekema ka UDM okorwa Nasir Dolal yo bwatanga chikura chiribu isano na isato ashila ntochikuligere mno mintata bire tomenyanga na kiero yarete kolende asobo bwakirwe UDA nero kifua mbela sebono meganende yo kwenyorera abarai kuruase obumo bwa Kenya kwanza ngoenda gutoma bona SMS yao na boto tenga inga kubwatete ndis TV aneka tu akobole mangana mange sarote inko territory goro ya Cristiano Ronaldo
ode dore na kyo mosaje yo makargo siomeria banda kabakargo esibia sense meria bita na karebono timetu sinya gitariale gracias retu amaje boyo mosaje na ro kargo sabenyama ata goreti abe na baya goreti segie kaba boyo ntu yugurire na nsemonere abanyanyimbo apinto bikoibu bare ororo bamenye da sa ira kini binde bikoibu tujukuria mangana ayuane asemambia boneka tokwerina korwa sense meria inde yestudio. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Omwancho moligereria ometobo sokumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao gyanda gyandansi kwanyoko kembwa ogendo boiri onyoro komenta manjeriko gusi omageni onyo gocha bwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugo ngurbugusi kurwa chinka gicyamagega goika bono kira ritukuria Jumatatu goika Rongoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritkuria Jumatatu goika Juma kurusa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndigiriti no maitege tsini gaito nambeyemo Kyandizi TV wasubo mugusi ase litoka ligo toka lingazu litoka ngo kunywere cyane litoka ngo kurira bukuma so bwansu no bolo kunye kuriye papa kole na papa umerana na papa antivirus Kyandizi TV kenda go tokwa chigabwa ase tsini gaito nambeyemo Kyandizi TV oyo papa oyo Yesu amana balisunga manene twakali karo amana Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibyazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse mucho go isabira ribaga yoko gosoreria chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo zombi nkobwati abale amegirionsi yumurubyo CBC irumwano ase school ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya Pefa ensemo ya daraja 2 wosobalikire email pottershaven@gmail
gmail.com boigo na buku ba kesimi ase namba enoti 52 isateyemo 52 52 53 inye gose enoti 52 ibereyemo kianda 5 53 53 Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na kooni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge 5 na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ine ayeno monye bw'ikianga kya mitumba kiri ky'abana n'abantu abanene na nigo otagete kukigora gika kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo agokereirie sabari entambe na guguchiretera goikage sieri na munwa iga toko ni Mitumba Bells whereby toko ni kianga ky'abana ky'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyo muchukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 njeni nganje tokora to musigo koruga igase Mama Tefi ase ngenje mesigo yaye grade 1 na ndere miya emesigo ere mesafi kutuma tole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Boni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti 52 52 enoti 53 eyemo 5 enoti 5 gose enoti 52 52 52 inye 53 5 gose enoti 52 5 kianda ibere 5 kianda enoti. Tefi Mitumba Bells enyorere chianga cha mitumba asige kakiange. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima
tutire ngora guchigoro tukini amabirera inkore tre bintebi konwe bintebi bau igwa yengu nga yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate tariki bwatensa Jumamosi kuchigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umo gusikata tobese kobora Rumba ime ya Ndizi TV. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kebarono mwanju muliri Ndizi TV kanada tubwati asemambi yaboniga sumurubirio wensakya atwagira sumudumugo keswaga cyagete ntwanda senseme magasiti twagadina radi ai Robert bonenga ki yawo yo kwenyore gaseti bwesomere asubugara nabo twirenda sentunde ndende igatura kwanda ali agendete gokorekana ngokorekana rakitaria butambe amanga gokorekana sebinyoro rakitaria butambe ali gokorekana kintaria butambe mete mbire bya butambe gokorekana kinare gokorekana kinataria butambe lakini mwanzo turaenda turaligeria mangana tumeoje tusome SMS yinu sara ategoro ya Cristiano Ronaldo onyorena na Rwase club kilikia Man U ekerbata iwanete ne mokoji we timu eri kero montaka moji Cristiano Ronaldo komoji mokoji modeli mokoji ne koji moji ba mojina ayo tangeti maskani wana ikerera kanganya ku Rwase club ekyo kia Manchester United. Oyo Cristiano Ronaldo bono niga guchiwaka egosoria ekoro Saudi Arabia sensemo ya Al Nassr abwase areganigwa ne birengo bigoro kigima abwase abarabu balia bamwajiza wadi aona bayegwa chi supermarket yanga isato akayegwa chi nyomba akayegwa ne binte binge galia ekeracha go sign a contract Cristiano Ronaldo nago chagwakanwa chishilingi 75 million US dollars ichirengaine around 9 billion Kenyan money kero mwaka igo ise guchibagana wika na bakonyoranga kera ali tukochi baserenga gwakanu kere wiki kero motienyi kerensa no nyempaka kira a second 9 billion echichire 75 million US dollars chiko reflect cha Kenya kero guchionchora abachira around 9 billion per year igo nabako kabesi Kenya in fact riba to kuna kwa ndebi ganja bya World Bank goze nini mo raibwenze ise kubwata na bya na Ronaldo nabako mukabesi chibesa egere Kenya esukiribosyo mbali na ayo bono chibese chwago chikonyora kero mwaka ase club extensemo ya Al Nassr ime ya Saudi Arabia boigo muliki gosena nyakurigereria secretary na ranga enchirare ganetiwe ekerare kware ganiwa gocha senseme yo ya Saudi Arabia
ekero presentation ceremony ya Cristiano Ronaldo abantu barigeretie ase omusandao kurigereria tweshere amaregania kwariganiwa gochia se club ya Kenya niga abantu barigeretie around the world wale 3 billion 3 billion views antu bari kurigereria eshereria akorera twe umayogo yo manene ekerare go so officially asense ya Saudi Arabia mbali gosema mincha na FIFA World Cup elia mbali na FIFA World Cup we are just for the whole 1 month abantu barigeretie viewership as mtandao niko barige 2 billion. 2 billion. Cristiano Obeire 3 billion. Yani it was the most viewed event of the year 2023. Abantu bakurire sari baroje masaibu ali gwetera gose batakito kumana bona osoira se club ya Al Nassr. Ebibionsi ambichangiete. In fact, this is the very first viewers also views chanya tuko bachiko ba recorded aso mwaka oyo bantu kolengana ne chinkwana ne chinkume bari kotabanga that was a world start world yani ne iginegento getali gokorerwa cheche ekeraswete club ikike Al Nassr FC no mushahara no igwete mbali nayo na tuchiza wadi chi supermarket for example montago cha kwe chi supermarket bine chichire bosonga ibere gati ya chiro cha kwa ibere free of charge amanya ko waji nyomba utali kwakane wono kuburi kwanena arabata perform mulende buya na bata perform ngento kerto koroke brand Ronaldo is a brand yani tazo amani gasinya ena so amani ko rakini ko ranga maskare yuwate bani na nini wono na rosete brand ya ekare nanda ino asije club bunekiga engage ka kore biya sana no doubt senyenjo bakochikomera na around Saudi Arabia birabu biri babo bono Ronaldo ni gaso tasi ligi ya Saudi ko Saudi Saudi Pro League ya Saudi tenga pone bono English Premier League ni ya bona abo club ya Al Nassr FC I'm very sure pretty sure nga ngechiko korabia asi amatuko umeta sensemeli ya Saudi abu ndo bwate club ko Al Shabab Ewana Al Shabab bajukomena na Al Nassr ikira mungere ko kubaga sensemeyo ya irigeyo Ronaldo ini gabade miaka 37 years ekara ibiraro mu iborwa kwense ya Portugal sa Portuguese ekini na rugurire mitandao umwana oye kamwana kae kali fan sana ya Messi ona gateba ngano nero manyane ni gali fan ya Messi igenki gutuorokia umuntu uri bwanje tuli okoranga nero le role model yago wana mna intwa bali kingo nyoroli naro wanje tokotebanga na inche oyonere fan yani muna na inche nimbwata alipotambe karoko makini korabe kanda ali nonyene mitandao na alimo mungwana naro kabisa uli fan yani nganche tende fan ya sana asengincha ko libinto byaye bya igobono Cristiano Ronaldo era na chorete Messi no mwana umoisia mwana ya gaisia gakeigo ngalifani ya ise mbali ngaise ne star no alinge mwana World Cup no alenge mbalenge World Cup ege sorry abo yo mweli go sorry cheste yo mweli karba cheste na ni team ne ba cheste nero ne viri lakini Portugal njage tene team ne ba ge tenero lakini Portugal nje itetwe ye kore twe ba ge tena Morocco Morocco ya karo ya vera ba ge golia ya mo ase Morocco ya yitete Portugal golia ya masriga na lisagero igonga inturas ma naro koranga oyenchira ko libinto byae I like this man I like this guy asengincha ko libinto byae nanje naro nganje tegema asense mengo yo boralia nanje naro ko vera model footsteps chai nambona nda WhatsApp ya nali olige status no banyoranga na wale no bonya no ala lakini kile mondra bonya no entera bakitra bonya no entera bone admaite montra bo umwabonga njira kurundi gari yayo oli olimbi yali lazima
to embrace each other umuntu uri okoranga ebikoro tubena biyotagete kubwati Mbia kabisa engineer nindo jina Vincent Maina engineer Vincent Maina ko rujisa machidi chabo basi nindo je message ya umongwana mbia to yandre mbia kabisa yandra ko monaintwe inero DSTV bwana soma usi bwana twakone ko rasema ya Ronaldo Cristiano Ronaldo bagosori biata Cristiano Ronaldo babo Messi Bambe abona bagosori bali bamanya kanite mono sichingo nando jori na Cristiano Ronaldo nigale awaka bosio sa forward ali no awaka lenda sense medi ya bosio lakini Sara ekaro ye karto tevena Umma dende tu katua to monto posiga. Cristiano Ronaldo na como pira bieka egeti. Ya. Kunyare kana. Lazima ba coordinate. Mate pako chiko beke goli, iko pira oli rule from back, left wing, right wing, korasti defender, uchiri gochaga, bako chiko wikera mutual. Iko it is through coordination. Ngeti juna bo montara ule rumaega. Lakini wamefanya bidii ororo yo mwabo mpako ikeire asoli go chikobeke go yono nchankoranga ase football everybody na wana toka weza word all of them yani kagicho onye baenge 11 asengenjo is through the combined efforts, is through the combined brains otange karona nyora na boko uru bali ko uru ari korora oyo mapema so koranga mpawane ko zawadi wa at least keromonto lakini igati yengo yo na mangana mamiyoko ngiyo korekireki ama minyoko rame nayo wekwero ne coach yao wekwero ne coach yao onye is 10,000 kilometers ne nguru yao nayo kuminyoka nabo ko training yao kwanya kumangi yako garengo yo abantu abachesa bako ba 11 kwanya kumangi Ninjengote kazo gasense meyo ongote ingeko era 11 ngote getike limete bitinga keko wa standard mbaja ko introduce abantu 7 bako ba 11 na 11 ninjengote bi abone ikinde ungunyori ngote bi igoro yengoyo kyara ni manyete no manju moliri akatwara kwanle Cristiano Ronaldo bone krachira sikirap gelikyal nasil Al Nassr FC Asense Meri ya Saudi Arabia kara uchiko gosori Asense Meri bono torore naki au uchiko kora achiko sori chiaye Asense Meri umete abachesaji barabo na banga na barabo waralia mambio ko manyorara mambiendara Karemani yu Aleman City Chelsea ni kilase tamario tena bona no yo toka bisara bako nyora ale kilase mbia mano manjumule katu akora Asense Meri ya Cristiano Ronaldo pantoira ndamangana itu tuabu atena mosbadi naga si adeto mosaja maja mutari mosaja yo mona si arira maja si Asense Meri ampita igentago si arira maja no moswati mosi arete bona niga yeto como si omeri ekebao kera wesibi agora no mosaja konyo tu ari naro yo go si omeri moswati kera kera wesibi bono ngo como jugwa singane oyo yire bona na jugo so moswati bona kwansi arira maja I think that was okay that was not the right that was the right way. Was it accidental? Go say arenge. Lakini ndende kolengana na bande karo bari kire SMS chiabo na ara bande bawo te abuna okoro musaji okonyo ya bere naro. Muswadi omanyire ko mokande go se konyo onalire naro bona maja maberu ni ganya bigete ensemo. Yakari kwesibe na kanya no mbogo jire. Akamozi aru musaji ina yete it's a true story. Yeah, we kai. It's a true story. Ere koro kuligere liko ikobeke lisoiga. Igombi ona ba yete igobono na ena jede na maja alia amabwati kakabeka stand bakamane ndo mbogo jinsa goja niko seka na jakiri kwesibia goja after 3 minutes tu akamuziara maji bina bibe kina kia kama to kwanra abango kwanra tore na musajo yo mana agachiete nere kakargo sabenya ma atagoreti Nturuko kwana ase ebindure ding nturuko kwana ase ngaya ya bete kiana ba nyore na no moirio gare mongino ya sabetenya maboli musajo yo nando kona sibete yes na tutena tuzanyu lakini agaja agasabo ne ese giyirede nyomba oyo mona atigere chingoma ndote tuko deina orojo mujando noro bueno gendo to maye SMS no ayo to tebina orojo mujando noro musajo yako jo sabenya ma atagoreti
handi ngo provide lera sense moyo posera yani kisa na maana you is a true story simiboli montago akero gotenga nchandike tiga naiga omuswati ngo korale biashara ibinene of course but wana anori boli ngo ikiranga akero muswati agore biashara ibinene akero muswati ari kirega sienene must she provide ngagore nyama go chinyumba lakini gari go gore nyama bako mporo ngede nyama bako gora bali bonse nyama na bako gora tole ntoligo kana ntoligo kana but why ako insisting you are working you are ngokorole biashara binene wasinyuko gore nyama ekilo ngakioko ngachinyeni lakini mbiyo musajo yari nje korengana nje ngote musajo mbiyari ikiana na roje beze na ne nyama ne rojingi wono monga kiare ko baro musubati yanda gore no bali nyumba iko musaja ne nyama go chogora ngite na weekend musaja na gore musubati yanda magosa naro Brighton no mwanchu muligereria to we gore na magosa naro lakini onte mwanchu mulene rate bena ki magosa naro buna jina te bena ngobata magosa naro mukungu oyo gore ngane karonko motegerera mukungu bata magosa ngugorare nyama ekero besero jui biashara kero gora tuligo kore biashara ukugore nyama at all times nande nyama teringi yali okarioka ngugorare buno musacha ngugorare nera nguchiaro gora senge njutalinga tabwati besa but bono this case yabete tofauti ekera go savelio mo sacho echinye no bokima musacha gaonjoka nande konyosibire kya lakini ngote bale butambe go musacha yoye once asibete nkori yale any excuse yo kumutandika lakini nile bono musubati omanyire na enyama ngore dere shida digo gore nyama detra semedire Valentino bia nikondani kutoka Kenya adano alime yomuroberi korwa sensemo eri ya Kenya happy Sabbath Ndizi TV ni Caleb manoti korwa Central bobasi yote na happy Sabbath bono tuaja kile Sabato rende mambi wedene Sabato jinsa jinka ujia se Sabato morning no alime yomoroberio nero tomire morning otokwandia maiga hi in this TV mosaja ondebwenzi nabo agotwara okugania korendo musubati oyu nere na wendete go teacher ebibao asa mosaja oyo agosiomeria nienzen na utenda ki musajo nende na bana nyarende amangana lakini ne musajo yo gendare go irera korengana noyo musajo gendare musajo gendare go kora ne kibare go tije tari go siadro ya maji keliaro chenga no akumuligere likorwa igoro yenyama omongwano yitiga akore ekebarua elinde agore nyama elio eyatagete umusubati oyi nere tiga arobe pengine yosiku muse alikuwa na tamaa ya nyama yona tiga akamwambia na wale kumwangira ngimongera no bwata kenda ro kirisi mbema na zibirangere yao tiga bibao bitijwe arabu ne nyama len tiga bando bebange no angewaambia bibi yake ngakimongina lero nkonyora turaka kanusu abo it's very reasonable bono nabora nyali tukeligaga netie na inche timbo besa nchiale ngo that time enara ukoliga koruka Delcas kemto akulika wetera Ndizi TV News Digital agoteba nkoro chinsemba chana Nairobi South agoteba bad manners asomusacho jo but abwenere to gosiarirwe sabuni amaiso emororere kweli osechi yarare tari maji angeweka hiyo maji yarare asante sana ange tari maji ariko mosiara ni go bale kokwana lende amote ina yetabiye nembe na chingwana ariko motena yombo gwabeire bobe hey in this TV na era kubona kwa leo ibwato ke Friday hakuna yo mwanjumuri twote na yabono binte steering yonchore yake anamuro ibwato ke ni bono twanyu orusiwo ndujuko kuchibustoko tebe na ngakitoji konyokora anene karo twaro na ekabembeli #ekabembeli una guse happen praise nige ko chaka nyinsa sanane kiramo ko bana petrona mokera bono mesikiri menge no ya chiroro go bono moro gwato ke ni goto de tochko nyonchoreria torre na kitogochi go konya na goja samatuko alebosio makoli na kyo mosaja
ara imoke emambie achi gwaka chinkanda oya thena makori ina kimosajo merete jinderu ara imoke emambi achi gwaka chinkanda aira ne mogoroba na gusaba inyama obuno boji tigatebe ingieka atagete lakini onye ne nyama atagete gorukorwa sebujeri ewe pamba emerongene nande akunye gesima amongina one we idetentali ka ujike songo keke usiga iga lakini mosetsvini yote ana obono boji ekero montago endo jugwa jinkanda tari ko profile kenta jedigas mago jamara go boda na dende wono ngitini nyamanta get igo wono no bo sensa wose nataka chinkanda necessarily andonsi asari ngi andonsi asari onyoga neti onyo musubati oye onyo musubati oye ka koli biasara go sikalikire na maitenga na baranyore kende igakomwa kiresimi amata inga rero mongina nigwete nyore kende ganye kotigareti besa gorai nusugabo it makes sense na beko make sense lakini musajo ero nya go provide ngugorari ngugora both of them na bano musubati ngugorari lakini bono ngia beta ba diri tukeri ketembuya bone tabauti ritukeri ryoka omongina ogorire chinyeni cha kama kawaida tari lazima kera ritukutugore inyama nyoma gusenswe gusenini matukona ritukori chinyeni na avocado no bukima bono that time na byarengega na kumbe mwaka that time na rinera atagete nero korota abwate ritukerie achene nyama nyomba but now ekarete issue ngankyo na kongera chinyeni boire inkyo tagorire nyama singinchuko na uwezo no bwate biasara na ende no likire tokuburubesa wane kabe bakairanirani omweri oya musubati akaye ujindo ene chinkundi proper no enye ni chimba nyama negere to monta gati ujingo yes lakini ari nyama ye chingo manja ngo njare go bororo na ende bone gento gekonge chuse gento geko nshtua bonsi ngora bali gento gekondo mayes no inchengo kuikande nagora without goteyo mugako chonyoranga kende nkire nyomba nere nkugora without even telling me bono nkia berete I think mago nabwate some other issues mbali ne nyama osakebisa marume because na apologize the following day ngara kyokora ne bintu byane byare igona jitaga anaga apologize na apologize the following day karanyo to mukungwa bimbeto bosio tachi etigas that day ostachi etibo mangana yo bonchorele bwae so I think na bwate egente kyao oyero gociomeri sense maya macharo ndo itura amacharo ko montasi arura mache ociomeri ke bao montoker gwesibi sense maya ambit yune ne kwendembe lakini konyoranga nakabwatu muchando mete karo monta ko rinto krani usual nkorande no enkoti monto nkore rwarura pimwanga ki monto nari boro ngobono ko machigwa zende oyire na tegendo kya manyaka na ngendo kya karatenek na kibono ko jakob na wena banyo nanda nakabwato morugio ayo sabana ilite tasari tielita na ne kwa na chiko siomeri na siari rwa macho no ana makong san gande ko tome SMS yao na bato tebina ayoroje na musaji wangu sabakale enyama atagoleti abune jisembo ke tjausi ndote to kwana liete lakini nkerororo musuba akatire musubati oye osomurugio e chinkoma ekarbai ke te pagativa kana umbogo nyamateyo na mudigete chinkoma boyo twaro na sense meri ambita musaji yo moni gatigere nera chinkoma ane asiare tu amaja maberu kala jitu siomeri musubati arabe mo komonto ose musubati ento tebe abanya ke minyeti abie ke kala jitu como siomeri asari wesi birende ke baonge karonto anyaro atana aya musubati ngendaro korekia tanga digete ke baokeri ngyo mutijera so wesi why will somebody yani ngakyo ora imagining monto ko chare ko kurigirerio chikuta oranyora ko nyatara ikera sawa agutiche bi ebibaye byo so mchana bantu barwate tabie yo ko siomiria atakaro wesi bia tabie mbe sana lakini mbe no ko higedene twenda sense meriende ase yoga toda isa totoro inya totoro kwande ya Ronaldo twakore ne yika tokonti SMS ya abantu bari feedback yabo ase naro boibi bokare twate bibono boibi bokara ororo boiga aso boibi bokara kana no abanyanyimba bamede toda to majo to majo abanyanyimbo rino to turabora na ngaki egento kiraibu kara abanyanyimbo mete no ne compound mumenye no munyanyimbo na mo abokore make na security ne guarantee ne tight yake bona bande bagari koiba abasigari no baranga ande bamete asanseme bona baibire
baibire igesingirira baibire several times bakona baiba basigari abana babale ningigere nando nyote serikali yatete na dinda basigari na bakomenya n'abantu interaction nini nini twa no bolem ntebingo bono na iringaniria roje na ngigere obo omuntu na wenete kotebe gwakore gasi yae burunge bune bwenerete abanyanyimbo they need to do their work properly asengencho ali asore asotumire gochinga agendo wene kyo morembe no wenete okorega negasi yao generally no kubeka morembe Wono na kulinda property na kulinda mali y'abantu na mali y'abantu wono roche tali once muna wate vile tali twice tali thrice kulinde nimbe rongo tebanga kero kende chi connection gitenchirororo will I be wrong nisoko tebanga maybe connections nchirororo between them na uba wikira niyo because na kyo monta kolema kwenda wikira niyo bosalia asaba skali niyo na benga na okuruta magena police Igo na binna na baada yanake oruta magina police nsana beko ba intindi sana. Yani how ngakimonta kolema abwate confidence. Gokoro muntu ka kolege into confidently. Okoro muntu akolege into confidently atobweti aya solio kuli ilikuwa ranga igata tatingo chiesa. But when you are somebody else are very confident and akugosolaria sana. Ale mete kabisa. Igo manya na abwate the inner so muntu naro ime ama yetenga ni mbwatu nkonyigirare nkoreki insoke ukiona mtu is very confident over something yogwanata kobwera igo manya umuntu naro umuntu naro ime o communicate batainga bono you can begin ukore ekurinde ino kore mirimo ya ino ni ndega nimba protected so aiko mbali sana ngokubwatira nankoroga tia bantabu boy ke kardo ndo kwandinga ne yo umwana na ringo ringe bo chibu mate ne bintu biri yokorekana aya ayina ali ara botambe ani atari abotambe rakini korekana ali atari abotambe rakini ngonta to mbado atari abotambe rakini korekana ali umwana bo chibu isakara ile na mizina bonya mo chibu abwate uniform wetani be mungwana era ndo ruzi uniform je obeka botuko oenda odumia abamuragete baberende mwete nabonyo nabasigale bakemba begedera abandi bagede uniform banda baterresia abantu omumuro inabwatu nabwatu akabenke isanda yaje gustokana ke ya chianga na jogo tumiemere bokonya ngonya odebana yaya eke monyo no mwana no mobe meta babiri batari goitaba ino mwana no mobe ina abantu mwana okonyengo ibale binto nini mbona lya jitu kwanja buna umwana wae no moibi karaje do kana jianga chaise cho uniform yaba gambi tumutina bebe kana buna nsameli ya police ko manje mole genda ko toma ujumbe yao toteina akya rojena abasigari abange etransa bagose ingi ketakero korekana sensemeyo Cynthia Nyaboke ade abuna abasaja babeire ababe tiga basunyuntwe ekyagara kero mondo obwate tabi yogosiomeli abantu omonde karawe sibi aego na bobwate tabi yogokurana na abana bake akora Cynthia nero akiroyo agate abunoyo na ba abana zuba da rawe kare Cynthia rada no atakera siarwa maja mange ikiara karabwate embwa yogosiomelia ekebao na bo abwekene nabo ara nyoro mwana moke amokuru mbye mono Cynthia ase SMS ya watumire gocha ase student mambi yabone Cynthia garotena haya yo mto Brighton ngwateba juice ganga bono the boy child of a endangered species maiga yokora oyo moniga nyarko baga kurumwa mongino ya kamuruma kabisa sehemu zake za siri ujogendete kwenye urubugwenya asenye gitari bono kiumbenkero sebyumbe byakiramo ekero bono bigo tebanga I speak for the voiceless yani byumbe bigo kwana kwa niaba y'abantu bali batabwati yogi #endchildviolence ebyumbe bingo chakabire taro yomorembe na korwa discussion agochiase grassroot leadership and stakeholders ngumira na bale sensemo ya Mbanda Junction to Marani administration block nabago tarakurwa Mbanda batahale kwenda Marani Junction litukulia lero chitariki isano nemo
gochakira chinsa ibere chia mambe wika chinsa isano ngo bachakire kiara ni gochiara by the go bachakire ekyombe bona gia Sicom I think into a hosted musubati koro Sicom ekyombe gia Kenya Red Cross gekora wano mungwano kuro Wycliffe akoro ali Red Cross ekyombe kia International Solidarity Foundation next serikali ya county yes ne serikali ya county ya Kisii gatie byombe binde bibigo tebanga I speak for the voiceless hashtag end child violence egere abantu barubu manyinga na kyamangana yo agokoreka amugono sema ya marani abajaga nene bone kintiki gocherekero mwana sagini anyorete ka korerwo beburi bwoko rwa maiso abantu bari suspect mbaro nturamanga kikine kyagendere wakina yaga dana kikine kyo nare one of the lawyers batagetu mwana sagini anyore justice asabana nato enekeretive na sagini na mwana mwabo they are under safe custody ya maboko ya serikali na ende bali under witness protection igobana taras munya ko barora ni public asengenju barabwa banyane mbali chi witness the key witnesses asekina keri igobon tigibyo baby rore na kibigo ko bi korona na bia konyire bali batabwatie riogi oseri ria bia igwekanire korwase bali batabwatie riogi ria igwekane makori ntare koba ninjo muswati ori gwesibia nigo nare gokoroga chiarare arabu musiarere nsiarere research rio riare gociomeri muswati kara gwesibia era tene chiarare gokoroga amusiarere lakini ne sare kara ya bere na yamaje gorogana musaja na still under sege bano zo sije anda danger toro jena sema ya nyanjwali musubati ani musaja nere okorete kwene oitetu toro na sense meri ya nyamira mo daktari yani mwalimu oliwe school eli na aseti obogima bwae and mysterious ile karwate yakana musubati na usikane da samana ibende tindi disiya lakini ene chi ebimonyo ntwaro che list ya mentre list ntoro jena ya mentre bono nande ntoro jende bi okoreka bono mangana na makongu ale toro mata musubati ene no taru dije kebao ne rosi ade to ya maji bona mangana abeire amakongu ase ense oseno na sorongo rwagusi manje muri nabogonya ko sange birengere byao kwetera se namba yira se skini ya urabu bogo tonyora se mitado Ndezi TV News digital inasema ya Facebook bogo gasensema ya YouTube na bogo tonyora Ndezi TV News ogonya jinga kito tweet @Ndezi TV News ngombia mano mwanju muligereria karato kuna gosanga ali akorekana se binyoro totaliko yaikera kero kende bya egera tukumenya senchira yo bwikero na inde ayande naro tugusini waturanga obaise kuminga yaniga gisona mwanega kyoko nyarao korekana omwanju mulige naibu na a responsible citizen no bwenerete gukora kiriki bwenerete igobono gendera gututumira cyujumbe igoro yega kore ikyo kyambita igoro yo musacho yogo sabenyama igoro yebintu binde binge kitabi chimbwanchiro kigendete ko kororekana enda abantu twachiumbi kwanyoranga chabere serious bana muno yolo waka mukae chingundi gatindete karakenda baro chikumwaka nonye no rutacho onyorenga out of influence ya marwa onyare koba kago itomurugyo ye gosomwe omokorire kerema kubwatikana ni chingoma abarinde tindi ko nyumarwa na tinda cha ko nyubwango iga ni muntu mete ngote no morebya kwebisa marebime amarumo gosomera na gotebya kena banya no ngo moruya ara madeye kena because so mano ni jino foto ro so na goteto monta ko tebya kena omorebi no mwana Omorebi no mwana wikago tebya kena that's why na gotete na ngendero abana tari marungu adu bagetina antu baende bakonya maruba kwane kene lakini ndene ko majero kana na omorebi na bagote omorebi ajagote na ya saro bangire ngo gokorale igo manyane gente kingere serious kusijo no bono yo se ade gente very serious alafu naende ngagote ibotambi omuntu naro asemitandao uko na kuigora iga naro cyo mongwano ndagotebanga siri mbwate chia bantu yani nakintari kunywera maru na ebera ngea maru kenyugwa igako andanye ne ba onywa soda senjago te basiri mbwate chia bantu nyuna kori raro boke
Siri chenji ko ba safe and more. Igo bana kero montatinde te genta go tebi. Igo ne kemaene na inde okonyoranga obo maeno bogocha. Rafton Oguta agoteba good morning following from ETT Bomeroga. Yamona sana Rafton ase okobwati umurobulyo bwenza kya bono mambia. Bia kabisa kerondo soma iberisa doga tuenda sense medi yomodimogo akia tumakwira na Charles Rwango gato da kondani ya show na Rafa Misuko Jacqueline Kwamboka Iron Lady Kwamboka wada wapanduki ngo hata kidogo. Edwin Machabe korwa chipngombe mtrumes rigoma bwa kire buya hawa onsarigo be gihera nyaboke na Fred Mosioma baso ime yomroberio asemambi ya boni Cliff Mose nere aoteba no alime yomroberio asemambi ya boni agenda gutobwati asenjera ya bene kabisa plan janti akondani yomroberio Simeone atuti no alime yomroberio Playo Blantoba akondani yomroberio Agnes Makoli nere aoteba no alime yomroberio Mongna nyaboke nere no alime yomroberio genda gutobwati asenjera ya bene asemambi ya boniga asomroberio gwensa kya bono mabego tukuboreti go story redi tobita tobere igoro yabanyanyimbo asebakamenyete ebinte bikoiwa bantu bakumeti na lenda abanyanyimbo ngi bakoraga iga boigo mosajo yo masense meli ambita nasiare mosajo yo manasiare to maja sense mayambita no mosubati yo masense meyikera yituko mosio America wesibi ke baungiarengo oyagasiarirwa maji boiga sense meli to atanda tiko ya kwanaro mosajo yo mo nakatige mokae chingoma anekero bare ko bunenyama kero mosajo yiteko tena ngenyama ekabura la frende lishabikreto ndrega iga lishabikreto linene akorokwa Joseph Meruka korochinse mochi Australia agotebanga na beteka gwenjo yo murobulyo bweli chiko. I really enjoyed the show and nagenda to gwenjo ya show ya Ensakia keroto kubatera no yo minta iga Brighton Makolia kontebi ngumano mitosara mnafanya kazi nzuri sana kurwa Ndizi TV tiganya sae agosesenie especially omurobulyo onayaiteire mahali unangazia asaba gusiba minto bachandegete naende bakonyeka in one way or the other. Asante sana Joseph Meruka all the way from Australia. Tumetensa ngapi chikarega bokolende, thank you so much asokwenda kubwati murubulyo bwensakya. Mbe mono manyu marito kwa ni Joshua to koirana atokwa na birata to someje SMS chine ka to kolingo murubulyo bwiri kulala lichuma itariki sano nemo motino motanga ni mwabuchiru berne meronge berne seto konde te tore ka sensa mirinde studio koirana tora sentunde yo moerio. Asante. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi enka tariya nyumba gosa abana n'abayiburi enka tekoba onyete bwati omogaka amono mongina enka igekoba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka Omanjo murire on Ndizi TV na ndine chinga kchinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera gwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obonyasae oyokorenta bonsiamo asamasikanie nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabirenka enke bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona kere barega nka batwara egesagukerige korokunga onyarebe umerana na Brighton Makori kiraritu kuri yuma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio bobosera wenka igobwate tariki tomoja gutobwatia umurigeria nigoganitiko bure bintu byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebusani abagusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore kindagera emuskari
omuchere, amafuta y'ing'eni, echumbi, chichuyus, ebisuguti, amabere n'amache y'okunywa. Boigo nkoni abali chisabuni chiemete na chiria chechibauda, ebibiriti, tissue paper, emeito, ebitabu, ebirugo by'echi plastic n'echitangi cy'okubikira amache igati y'ebintu binde binge. Ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi, amabati, emesumari, chisimiti, chirangi cy'ubwaka chinyomba, chiwaya mesh, chiwilbaro, chisengenge n'ibindi binge. Inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero pwagolire nabuigo nabokubekea oda yao kurwandonsi enseweta. Mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singinje kera akiri simi ametena wakiruru na bwatobo maene waena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikesha bita babarikira nande na make sure yo deri na enana e customer manya no rigete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire uru superstar ngotariere binta satambe mono sauti Nyanza auna buto bwati chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja gocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lolgoria kwenda bare Sotiki Bomet nyonge richo chioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na Boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na Bogwa Kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Asegosori yukwegia ya papa antivirus Nigererio manye ikuro yugo ngainereria Mwangu buchabiringo manyara ekarareta Obwanchani I love you. Nki antivirus wanti tuni kurwana akabo sakuri gererio Ora yuga anje akabo Maisa ayu Akibu tumamya nani Kwenye bonuku ya Chisegi Kai tumamya levi Kai tumamya levi antivirus Ngora kule Nawe yesa kumjoki jingoni. Ngaye mtu mabia na bilometa tatali ngale hasadi. Raina. Namangana yenyuomo. Ngobekera machi bafu taidukwisi. Ya ngoja mweta manchaja akuba magendo ubwantu kwa beka. Amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus ubwantu kwisi sana na konyara machi abuka taliberera. Antivirus talikurara nyumba. Sasa kinyomo yane. Unausikaje ni nyomo yane. Inki antivirus igoro ari kukwatolera sasoki narairimo ari korota Sasoki nigamereta mate antivirus Sasoki no mu ya bi modora mo kune kiare go ibono kunirenje igo Sasoki lero no jendira batemana Sasoki Vochaberi nigari nigetiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi eronginte tekutneye yenga matumbo tetengene ni sanda Kera rituko rya Jumanne chinse ibere chabutuko na Boigo Mwiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso Sasoki utari kwa oisike Chebaba bwata kwa somo Toma tokora mistake onde terenda gira ya matanga Onye mante tuko konga bari jisuti chamara Jembe ke grisu basi peke taye ngeta Na tiko teti kwa ndani tarche chiro kubulero
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amace buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Soa asu mutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi.
Mebano no manju muri on this TV akaroto endeda somoro biri kwensa akaditko ye chuma to rasansa mirinde ye studio na manga ndokora kana imena isko yagusi toja kito morobeyo tu akwana ila mange anaka tu akwana igoro ya Cristiano Ronaldo ngakienda si club keli kias Al Nassr ira sense media Saudi Arabia ande bano tu akwana mangana ali atari abo tamba ikora kanale asitote wanu musacho yomo na nagasi arira maji kono gosio metagasi arira maji ekarate mete gosio media kibao umosbat kito ruguesibi asense media mbita musbat ya gadena kwanyari akamusiarira maji bogo asana tata commission asorongorwa gusi ase omosaja ajetaga ikoro murgioye akamutigera nera jingoma anegramo dedina nkyotagorire nyama tamutigerte bese wete konene ni garuete asaruete kanyweto ngobogi akamubori nkyotagorire nyama akamosunyunda boigo ntwaigwa sense monere asa banyanyimbo bamenyeta asabu lakini ebinte bigendete koigwa bamenyi banse me bakubodende ngieka banyanyimbo ngieke baokora asense me igo bono manju muri nakina ntwerende tokora mangana ayo akato kolinga ngida kai 15 isato tokoro moroberio yo aseri tuko dialero bia mono sano mwanchu murigereria ngendera gutubwatia turasanga naiga ejuma entwereru ntori kwayerera mono twatebanga umwaka no mujya mutinyi no mujya ntogocha koyotanganira tikatogenda noro pole pole enkakinayo kuna koyeregania kuna kubeka nayo mochoko ngankiuga nitibono asumwako yuwichirwe 2023 kona kirendora ikirania ekaroro chibintu bya chakiro korekana asenchire ngabunejo iko banera tukona kugamba bono mambia gwetera senchire mitandao notore Ndizi TV News Digital abo YouTube Ndizi TV News SMS number neregorabo ase TV yao nabugo tutumira guchaka se studio Brighton yanyara kubaga ko yasoma senchira yoboikirano asante sana Joseph Miruka kurojinsa macha Australia agoto taibona iganigo chire saa 10 chamaragoba agoto banga nigo bali 7 hours ahead yense ya Kenya na chikumubolinge mubekane tipona na New Zealand onta ibarabwe bali ahead 7 hours New Zealand bali ahead 10 hours ekerotole batangaine igobono kurwa Australia asante Joseph Miruka lishabikirio morobilio wenza kyakegima nyo gotume ujumbe to baisa gotikwa magega ndochenga Hokinyi Dismas awataba huyo jamani fisi mbona achungulie mke wa mwenzio akioga angemwagiliwa maji ya sabuni tu askari ndio wezi cause mahali wapo ndio ufisadi upo ebine birengera bya Hokinyi Dismas korwase incidents echibere togende togukwanira Engineer Vincent Maina nera gotebanga korwabo basi watching you live from Bosansa. Hi to lovely wife Lucy, my daughter Rebecca and Divina, plus my sons Barack and Belden. Ayara gotata inwari me asumurubile. Kangal kya onkere kieke asa mwana agende tokoreka ime yense ya Kenya ebarongorwa gusi ebe isiko yarongorwa gusi onsi niga gokoreka niraba Kenya au barabana ba muntu au bali basubati ba mino bamuraba mino baisika ba mino gosaba iribao ekera yo agendera taboigo ndocho kumanyangana ki ekemenano kya English Premier League se chiko soli chiri chigendere tendo chuko manyanga asaba nombara ibatanga se table chipoint irenga utrimbuka the first 10 teams chitanga ina sebono ntuchuko manya aseke kerebosio kundo mto Brighton china somire kurwa se mtandao on Ndizi TV ni Fred following from Kego G Itibonge hadani atubati asinjera endonge kabisa semambi yaboninga Brian Nyachoti awatena ya ki no nyabasa cha twabera babe tiga basubati batosike na ndi bamanye mechanda basubati abasaja to wedera ekiagera twabere to gusunyuntu lakini etokirete nene benge byawatena na egando banyana Nyachoti amaskana rona bugatumo wikabwesike maite isa two-way traffic uwezi dharau mtu u expect aku respect mada yuna madharau ekarochi kuligele monto banda wesipi hiyo ni madharau wewe ukipata bibi yako akiangaliwa utaipelekaje iko bana karubata maskani karoba antu bago isibi kila mwao nyumba ama jipatie shughuli lakini kama unaenda kuangalia mtu kisiri waswana na obo getirianda bwo monto kuligele lyanga na kyo montale na kiatongire that is very wrong igakaroga netingo sikenya choti maskani pia mimi nyaleta asinde
David ndabu agoteba no are ime yumuroberi era kubona yaya abasubati mbale bagotaka gotema abasaja inge kugera omontale esiberi ase isiko ani atari wesiberi ase atari koraka ani meta montana wesiberi isiko teno ne of course mbaroro ara wesiberi chidont kyanchiroro echichiro chonto bwati bobe macho ayana pasia lakini olio kale bathroom ime ebafu elimo mogwesiberi ali plot ebwate kebao the night what tiptok orumwa omurango mpaka wachi wekase bafu abo aro that's very wrong but yasiberi bawesiberi isiko wazi batari kumanya abana mbaro plot yeyo abona butokoroka chidont care enda abona bako tema abasacha batakira bakwibo ko barabo onyo kunyara bake iboka asengencho yaya aseke mila kyo mugusi iyo ijafanyika mila chine nchire tokorora bagwisi bichambura tingo mayange mila kira kinyo konyora mwaka wisi bichali mungina ngusi changu chalia abana nkwera mabali kuchalia bono ere chambura ngo mugusi tabwata biyo eke mila ikyo nkeyo seito gusi amaskani oboge trianda bwo monto na kiyeko garango gwe okwe boya buja we siekira buja ekine kiyeke mila kyo mugusi otherwise iyo ni makosa tindiko tatea umasubati sengenchondo masubati patranda wango tatea umasubati sengenchondo masubati ikabana manju muriye iyo ere two way traffic tinta itiko tatea umasubati sengencharo masubati naende wikanda tatea umasubati sengenchondo masubati okay contradicting statement san nande ngizara ngendukira kya betasikete abayibi bakaenda koiba obayibi mete mbere gusi bwaje korokana sana ntuma idinki kitara be kubuya ekaroba iba omojoyo bakaibe binte binge sana bakana kina bayibire bona karoba chikota kosoka bakanyora buna CCTV nja barochi egendo bakora tani ko bajete bakatongyo mojori elinde evidence go CD evidence bono abantu bali babwate damage into bibirwe nande umojo sambi abayibi aboroje bono mbororokyo bakoreta siamate asara maradufu nande ntwaroleke kole bune kyo gochia ase emea kitutu chache north ase abantu batamanyiri bachite bagasambe nyumba yomo nyanyimbo yomo akale sabali bachire gosene graduation Mombasa bachire gosenki bagatigo muchigo abantu bakaenda bagasamba so aigara wakorega umerudisha mtu nyuma vibaya sana nando asinare nyumba yayo mungina getole kulira changa chiskuru chabane nyombe kabwatu umuliro ekamanya wakore kwerende chebintu bikayera nyumba bana ntabi gwasambira umuchibu monto agachire miaka Brighton then umemwibia na umechoma hiyo ni hasara maradufu wane bintu lakini gusi goza tutebe Kenya 90% gostote 80% abantu niko bare ba Kristo osiba kwiruka ba Kristo nande yigansa abantu ngana bare Jumamosi Jumapili ngayobo sare ko boga kabwaro ni kuvaa sana ngozi ya kondo monto yani umaitenga litukoli na lindi sikete lakini kuira na weekday I do my own things which is not right ntwaro je chusi asigete kana ande gusia monto chiro butoire ngombe omokera ekamincha ke ngombe obutoire nando manyire ko butoire enyeri ngombe just 2 days emolira matuka abere omanyire kuongolia enyeri omanyire ko rusine kwerende ngombe ya bleed limbaka omalio ya kule why do you do that nkyo monto burungega never who does that I mean agusu ndo wonko nani anafanya hivyo that's not right yani ngombe ko painful yani go sino marotiere handa I don't know ngankie ko amonko go sibirengera bya bantaba yani ko nyara go sino maro go tie yani ona ile tinga kijaye go tie moro kubanga ekena kitokoroka mada wakili nato tetiga nante betili ta manslaughter by the way manslaughter na mada agantebi inki yeko min akema ongelina kiriyo bange tekokora na kiriyo kora accidental but bano kwanda bakubweli bwo monto asa secret ngombe yanyolere moli barely 2 days ewe chakonya abanyakinyoro then kwa rusia nyeli yonse I don't know yes lakini ibintu bire kuziyo kutora ne no busuguni bwe ngombe then yakwa bana moli na kigo cha yaba na abana mbare ngomojo bari kunywa mabere bari siri bono bagogete that's very wrong lakini kina tena gusi entogero gikoruku endamwamu emoko liber meda malida yutariam
enda mwamu emoko libero yani okuwero yani tima itina posinga kido abantu bari kujibare kanisa bantu bakora ndi bara bona kero uite ng'ombe igotari umuntu wa brand goita aso mocho ingyo kuboria ng'ombe nende gage abantu bende bajiragiri jinsu muchako no nyote na ndo ateti kugagarende dirina ng'ombe yana umuntu wakiro simina obe ng'ombe iri yako maite bona bangina rende bagunyara gotinde kana ng'ombe ogana mugaga yona ne gasinde na ng'ombe iri yako na bantu ng'ombe ngakira ali musumali ng'ombe te kuri musumali ina ge kuri kenyasi jube ngona na aralisia matuka mange ng'ombe kuri eliri ugo segete yana bokorora ngaki go PF te komera gete kedi ngaki ng'ombe ali musumali ng'ombe na kikurie kenyori binyori ni biro bya kare biri antu bagesigikere ebyacha bigasira by the binyori lakini kenyoni garo kina bonda tenge bwate jumbi obwanzu bwe sabuni na bego takuna lakini musumali na kikurie obusara boboire agasakara ime ng'ombe na kikurie obusara boboire bya agasakara ime kere yakure yabariru banyora ng'obusara bobekira agasakara getime kare safe bono that's very wrong abagusi yani twakuma ebintu gete mpaka twakumenga ki ebintu bibi gutumeka kumeria ng'ombe musumari nkibita gutumekera so gukora magendero gete usaye bweka bweta jirishe ande bengi obe invisible oso ali chi lokalia ngusa chibesa kurwa kabeta chiri wetra those things chinguru chiri why do you do chinguru nagido kubona ingyo morogeria ta korogero utinengi yes nagingo da batamenga onye koromoro torogega ndogantinenge bwana abana ate to batume maje ngumba bairuke invisibly baike America baros chibesa but you do borogi umwana osomire miaka then mwamo itokwa lakini no kurusi umwana sagini amaiso maite kendo keri nkaibali koira amaisa yo no mwe no borogi oboiti oborogi nkaibali koira nkaibali koira up to now I'm yet to comprehending ngaya maisa bairete up to now enande kendo keri kiabere asoro usi contesha sana igoro ya marimo kora no na bana baga baseligwa none kro musibati atigaira alia bakaba murabani bamurabamwe abako bamurabamwe mugako bamukororeri abana paka abana banyaruka batigairo moji baraburenda barabara mbasa beke ginga bagokina kaba enda chinsobo abanyuom hata abantu babakororeri lakini gusinero tigatutege chimbwe chimbe makogoti inega kigambia no gwata a lot of chimba chitaliko kigusia chinyinge chibwanete tutige tuchake kuiraninse tongaya kumanyikana se binte bya ayene ibibiriria abusino tutangaine yani okurire mwana obu muntu iga okwa abikunyagitalinga nesindani yako betu then is dead nalia ebisa kubinde omwana bako kumubeka isigo kali bosa nobody muntu tabwati intention chimbe lakini bona yani gendo metegere mwanya bantu no mete sara omwana omubeke posi ali ng'ombe te utacha mwana mete ng'ombe gweta kando gose tu mete utacha mwana lakini bona omonto mwanya bantu nando no monto ono mwana ogena cyo konye kenyoro kwanyora na emechando ya beire kwanyora abantu babekire abantu babeira machara yani babeire yani bona abantu baboira abantu bona timanyete ninki kiabere kebera kini bona to kugikirinde kuna timensa akina abantu tigatonjoreri torrene to school jibusina na kira bana bagwande school abonyora abantu bande babwate bintu gete kurekanu bata kitino na mwana nyare baso ba kurekani umwana onde kwanyoro chakiri witira chindende boso umwana wetite bya igonga bono onchora ni ruenchira gite chi resolution chi mwakoyo we are just date 6 ndoreka even date 10 weka na chi resolution chao chiri otate gwikira ni mwakoyo te batangu mwakoyo ntagete nyita abantu 10 no tingora tingora abantu babe free abantu to ande kanisa abantu to tenenke umete to tenenka all of us bintu bune bimbiko ba yeka kwaro yo minate nenkiri na bona nyamambe ko kubwatara ko boko nayo tenenke so tutuare tuense te koro rori obwate bobe asengenche karo komorera bobe na ebintu ibe bigo choni away tuacha tuzoea kupigia wengine makofi kero rocho monta gorire gari piga makofi pia wewe kuna siku utapigiwa makofi lakini wako igu ngambo be utakatokoro believe in tebe it will always come back to you asengenje what goes around
always comes around. Ekarondo chinsa chie mnyakiro yo minto Brighton. Tiante ya bantu igoro ya English Premier League. Inyora chiko solite ngabona chiko chigwa kwa merongo imeti timu ejire 40 ejire 20 otimeti na kile timu go kuna ne timeti wechige kale tu akatwade 38 ban timeti ejira abange 40 ejige 40 kile timu jonzi go kuna na jire meti timu bere njali kamenta se English Premier ejire timu bere go kuna kile timu ndo wa the home and away 38 matches in fact 38 matches ndo wa the home and away timu jonzi ejire merongo bere igabona timu njira kile ndo wa the home and away bena Man U ya kana Arsenal mugete mupiro motangani na barengo Old Trafford yo ikabachi kwenda egetike no gikoro egetigito Arsenal Anfield neli Man City wa Anfield na Stamford Bridge Chelsea Emirates ne keno in Arsenal Emirates kabone karo na Man U ya kra Old Trafford ni yoji kwenda Arsenal ya Old Trafford igo Man U ikeji kwenda Emirates anyway na boy go by the geti kwenye kiambuli sana una igorongo roche eliatalio mo nagalibwe bunge ya macheti kombora kabisa au bigo chobiara obwanchu murigereria antoli computer goze antoli machine Arsenal na bo batangaine oseni ntitutangaina setebelia ntitole namba Chel nambe mone chipointe merongene na inye twabati wane timu ya Manchester City wate chipointe meronge 3 na kianda Arsenal twakire chiko soli 15 na ibere na Manchester 15 na ibere Newcastle timu etemeta kabisa na ere namba 3 ne chipointe merongo 35 Manchester United the Red Devils bali namba inye ne chipointe merongo 35 Tottenham Hotspurs bali namba 5 ne chipointe merongo 33 chingaki Liverpool ere namba 5 nemo 28 points Fulham number 7 28 points na Brighton Albion ere number 8 27 points number 9 Brentford ere ne point 26 chingaki number 10 Chelsea tokote ba 10 bora bona igase kiminanikeiga ebwate chipointe merongo ebere na isana ya mwele kabisa Southampton ebwate chipointe 12 igona rayo ase kiminano English Premier League Arsenal na bwa batangani ne point 44 points ba greji game 15 na ibere ekero twabwire 14 kurasi chiko soli echo ibere twachire draw ne moto alusri igo tujipigie makofi alafu ne timu ya ikro kwa Manchester United the Red Devils twakire mwakire chi team mechi 15 na ibere chiko soli 15 na ibere mwabwire 11 edro mwa draw ile kabere na kane mwa lusiri mara kane ikono roche tofauti ya Manchester United na the Arsenal alafu naraiga okolika agoteba omochokoro omayuya kwani mulifanya nini na Free Friday? We have waited for music in vain. You made our Free Friday lively. Sasa hii mnatuongelesha imekuwa namna gani? Awano mwaka 2020 na bo bido. Sasa omochokoro olio mayuya amangana a music nyaganya saa 8. We are the drivers of the show. Amangana a music features ebiragara bya onebia but we will drive you ase tokoro lya gucha bia mana sekana kiao asa mangana ye chi music saa 8 kulende bia mana sekerengera kiao agotebanga baganyirete mono pole lakini ndio twabata biringa this is a new year we have new resolutions asomro byo bwensa akia ando jugote ina kibono moro byo Friday rojo nyokora asa matukare bosio gotoma jakuba de Steve Nerva sumuzi producing gote ate na nyisi tujerere gananto jaragire chinse to chabona mambia to wakrambia bono asoko bai meyo moro beri bwensa ke kitwa jaga chinsa 12 kya mambia mpaka boniga tumira litukuria Jumatatu ase moro beri bwensa ke korene gotonyorora ase mero beriende yakira lituko igaiga Steve nje tumira nege koragense chinsa ibere kya botuko barero garongo koira ase moro beri bobosera bwenga ase niko katwarusa enka na nje tumira ne saa 7 ase mesa ya mangana maya ene on Steve bonso mo se katwara ngana show tawana kona maliogine chibijago jeira senjera ya bene enjeriane Brighton
Akori. Na Injili Anansara Nyarangi on Twitter.